Om Rahajeng soré, miwah swastiastu, aturang titiang majeng ring uleman sareng sami, ring Désa Apuan, Kecamatan Susut, Kabupatén Bangli. Inggih, Iratu uleman miwah atiti sinareng sami. Duaning sampun kasuguh ring ajeng, titiang nunas durus anyida rasa. Inggih, ida dané sané wangiang titiang. Santukan sampun manut panemayu galah, acara Bulan Bahasa Bali, Désa Apuan, jagi kakawitin. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Bapak Camat Susut, pinaka murdaning jagat Susut sané mustikayang titiang. Bendésa Alit, Majelis Désa Adat Kecamatan Susut, sané kusumayang titiang. Sané wangiang titiang, Bapak Kapolsek Kecamatan Susut. Sané wangiang titiang, Bapak Perbekel Désa Apuan. Sané wangiang titiang, Bendésa Désa Adat Apuan, rauh ring pangabehnyané. Sané wangiang titiang, Bendesa Desa Adat Bangun Lemah Kawan lan Bendesa Desa Adat Bangun Lemah Kangin. Sané wangiang titiang, kelian Banjar Dinas se-Désa Apuan. Sané wangiang titiang, Manggala BPD Désa Apuan miwah anggota. Sané wangiang titiang, Manggala LPM Désa Apuan. Sané wangiang titiang, Babinsa miwah Babinkamtibmas Désa Apuan. Sané wangiang titiang, ring tim angga panuréksa. Asapunika taler, uleman sareng sami miwah pamilet wimbakara sané nénten prasida carca titiang sakasiki sané tresna sihin titiang. Rasa angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sangkaning asung kerta wara nugraha Ida titiang. Asapunika taler Ida dané sareng sami prasida mapupul iriki ring sajeroning acara Bulan Bahasa Bali kaping pat warsa 2022 ring Désa Apuan. Nemonin rahina Saniscara Pon, wuku Ugu, tanggal 26 Fébruari 2022. Mungguing dudonan acara sané pacang kamargiang rahinané mangkin inggih punika: sané kapertama pamungkah, sané kaping kalih tari panyembrama, sané kaping tiga nembangang lagu Indonesia Raya, sané kaping pat pangwacénan doa, sané kaping lima laporan saking Manggala Prawartaka, sané kaping nem atur piuning saking Perbekel Désa Apuan, sané kaping pitu sembrama wacana saking Bendesa Alit Majelis Désa Adat Kecamatan Susut, sané kaping kutus sembrama wacana saking Bapak Camat Susut, sapisanan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali ring Désa Apuan, sané kaping sia ngamargiang wimbakara, acara sané kaping 10 pangwacénan jayanti, acara sané kaping 11 nyukserahang hadiah, acara sané kaping 12 hiburan, sané pinih untat pamuput. Inggih, Ida dané sané wangiang titiang. Pinaka panyembrama, katurang titiang sesolahan tari kayonan. Majeng ring penari lan penabuh, galah durusang titiang. Sang Hyang Sumiantara kadi kelapas marasa anyud saking Ratu Praja. Ri kahanane sang awrat anu nikang suwiji kadi. Ri lampah ireng tiang kenikang jagat Bali. Gumenteri kanang danu kirti, idaning toyuning pinaka. Ori samangkana pinaka purwaning ikanang carita. Samangkana pinaka purwaning ikanang carita. Ri sapamadeg ira Sang Nateng Ratu. Inggih, acara. nincapang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika nembangang tembang Indonesia Raya. Majeng ring uleman sareng sami mangda ledang ngadeg ajepan. Majeng ring sang sane padidi, durusang titiang. Ida dane mangda ledang kantun ngadeg. Acara kalanturang ring pangwacenan doa. Majeng ring pangwacen, indik galah durusang titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Aditya Sia Paranjoti Rakta Teja Namastuti. Sweta Pangkaja Madhyastha Bhaskaraya Namastuti. Om Rang Ring Sah Parama Siwa Raditya Ya Namastuti. Om Yang Widi Yang Maha Agung, sane ngenterang jagat Tribuana miwah sahanane, sane maurip iriki ring jagate, aksi sembah titiang puniki, mugi asung kerta wara nugraha, mapaica sinar suci mangda galang abad. Om Yang Widi, Yang Maha Wicaksana, rahina mangkin, sane secara pon uku-uku ketekan Masihi pinanggal 6 Februari warsa 2022. Titiang makasami mapupul masaduajeng Malarapan antuk kasradaning manah tur katabaning ati, ngaturang puja pangrastiti, manglungsur pamargi sané antar miwah pamatuh sajeroning acara pamungkah Bulan Basa Bali ring Désa Apuan. Mugi Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah prabawan Ida makasami lédang mapaica pamargi miwah panuntun mangda pamargin acara Bulan Basa puniki prasida antar tur sida sidaning don. Om Hyang Widi, Hyang Maha Kinasih, mugi lédang ngaksamayang sahananing karma kara miwah karma kasama sané medal saking manah, pawecana, maka miwah parilaksanan titiang makasami. Om Anubrata Kerta Wianto Wiswatma. Om Sarwa Karya Prasida Sidantam. Om Dewa Suksma Pramacintya Namasa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ida dané mangda lédang mawali malungguh. Inggih, Ida dané ring para uleman sinareng sami. Acara selanturnyané inggih punika laporan saking Manggala Prawartaka. Majeng ring Manggala Prawartaka, galah durusang titiang. Inggih, matur suksma titiang majeng ring pangénter baos antuk galahnyané. Sadurung titiang nglantur matur, lugurayang titiang nyakupang karo kalih nglungsur pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi dumugi. Sangkaning pasuécan Ida, titiang ngiring iratu sareng sami sida mangguh rahayu rahajeng malarapan antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng majeng ring Bapak Camat Susut sané mustikayang titiang, majeng ring Bapak Kapolsek Susut utawi sané ngangganin sané kusumayang titiang. Majeng ring Bapak Perbekel Désa Apuan sané kusumayang titiang. Majeng ring manggalaning BPD kasarengin antuk anggota sami sané kusumayang titiang. Majeng ring jero bendésa adat Apuan rauh ring pangabih makasami sané kusumayang titiang. Majeng ring pengurus LPM Désa Apuan sané kusumayang titiang. Majeng ring jero gelih banjar adat, makasareng sami wewidangan Désa Apuan sané kusumayang titiang. Taler ring jero bendésa Bangun Lemah Kangin sané kusumayang titiang. Ring manggalaning LPM sané kusumayang titiang. ring panyuluh basa Bali sané kusumayang titiang, ring petugas PLKB Désa Apuan sané kusumayang titiang, ring angga panuréksa sané kusumayang titiang, ring ketua tim penggerak PKK Désa Apuan sané kusumayang titiang, ring pawilet wimbakara sané wangiang titiang, ring pembina sekaa gong sané kusumayang titiang, ring sekaa gong taler sané wangiang titiang. Ratu Ida Dané pangrauh sareng sami taler sané wangiang titiang. Rasa angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Duaning sangkaning pasuécan Ida, titiang ngiring Ratu Ida Dané lan para atiti sareng sami sida mapupul ring genah sané becik kadi mangkin. Rikalaning nemonin rahina Caniscara Pon Ugu-ugu pinanggal Maséhi 26 Fébruari warsa 2022, titiang ngiring Ratu sareng sami sida ngamargiang swadarma madarma negara manut Surat Edaran Gubernur Bali nomor 8352 warsa 2021, indik parikrama Bulan Bahasa Bali sané kaping pat warsa 2022 sané mamurda Danu Kerthi Gitaning Toyaning. Dumugi sangkaning toyaning sané pinaka janana sané utama ri sajeroning kauripan, sida raris ngardi karahayuan jagat lan sadaging jagat. Inggih Iratu para atiti lan Ida Dané sareng sami, sané pinaka bantang titiang, pinaka prawartaka inggih punika. Kapertama, mawiwit saking Surat Edaran Gubernur Bali nomor 8352 warsa 2021, indik penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali sané kaping pat warsa 2022. Kaping kalih, malarapan antuk surat keputusan Bapak Perbekel Désa Apuan nomor 141/12/2002, tanggal 18 Fébruari 2002, tentang panitia pelaksana kegiatan Bulan Bahasa Bali. Raris titiang ring prawartaka ngwéntenang undagan pamargi kadi ring sor. Kapertama, ring rahina Soma Pon Ugu pinanggal Maséhi 21 Fébruari warsa 2022, titiang ngwéntenang patemon sareng jero bendésa sajebag Apuan nganinin parindikan wimbakara. Kaping kalih, ring rahina Anggara Wagé Ugu pinanggal Maséhi 22 Fébruari warsa 2022, titiang ngwéntenang patemon sareng jero kelih Banjar Adat Apuan Kaler lan manggala sekaa gong Banjar Adat Apuan Kaja nganinin indik pangrerehna. Kaping tiga, ring rahina Syukur Paing Ugu pinanggal 25 Fébruari warsa 2022, titiang ngias genahé driki. Nglantur raris, ring rahinané mangkin nemonin rahina Caniscara Pon Ugu-ugu pinanggal Maséhi 26 Fébruari warsa 2022, parikrama Bulan Bahasa Bali sané kaping patpat antuk titiang ngwéntenang wimbakara inggih punika. Kapertama, wimbakara nyurat aksara Bali olih alit-alit tingkat sekolah dasar. Kaping kalih, wimbakara ngwacén aksara Bali olih Yohana. Kaping tiga, wimbakara masatua Bali olih paiketan krama istri. Kaping lima, titiang prawartaka pacang mapaica pramana patra lan hadiah majeng ring pamilet wimbakara lan pinaka jayanti. Sané kaping untat, kaping nem, prabea sané anggiang titiang mitegepin parikrama Bulan Basa Bali kadi mangkin, boya wénten tios wantah mawiwit saking anggaran pendapatan dan belanja Désa Apuan warsa 2022. Inggih, Iratu para atiti lan paruleman sareng sami. Dumugi sangkaning parikrama Bulan Basa Bali kadi mangkin, sida raris anggén titi lan pangancan ring sajeroning nglestariang lan ngajegang adat lan budaya Baliné. Inggih, Iratu para atiti lan uleman sareng sami, kadi asapunika prasida antuk titiang aturang. Dumugi wénten pikenohnyané majanten sampun antuk katambatan lan katunayang titiang, wénten sané tan manut ring sajeroning pakayun, titiang lungsur agung rena pangampura saha untat titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring manggala prawartaka. Acara selanturnyane inggih punika atur piuning saking Perbekel Desa Apuan. Majeng ring Bapak Perbekel Desa Apuan, galah durusang titiang. Matur suksma majeng ring Sang Maraga Ugrawakya, inggih galah sane kapicayang ring sikian titiang. Para uleman, lan atiti, lan para panodia sareng sami, sadurung titiang ngagengin galah puniki samatra, lugrayang titiang riin ngaturang sesanti angayu bagia, lan ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sesuunan sane malingga malinggih ring wewengkon ring jagat Apuan. Dumugi parikrama pamargi bulan basa kadi mangkin sida manggih sida rahayu malantaran pasuecan Ida Sesuunan sareng sami, malantaran antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng, majeng ring Bapak Camat Susut sane mestayang titiang, Bapak Kapolsek Tawis sane nyelegi kawentenan dane sane dumargi wangiang titiang, ring manggala BPD, rauh ring anggota sareng sami sane dumargi wangiang titiang, ring manggala LPM, rauh ring anggota wangiang titiang, ring linggih jero bendesa sinareng sami, ring wewidangan sadesa Apuan sane dumargi wangiang titiang, ring paduluan banjar adat sareng sami sane sampun prasida rauh ngagengin uleman titiang sane dumargi wangiang titiang, ring Ibu Pendamping Basa Bali lan Pendamping Agama Hindu sane sampun sida rauh sane dumargi wangiang titiang, ring para panureksa sareng sami sane dumargi wangiang titiang, ring para pawilet wimbakara saking tigang desa adat sane sampun prasida rauh sane dumargi wangiang titiang, ring Ratu Curian titiang pinaka pembina tabuh ring wewidangan adat Apuan sane dumargi wangiang titiang, ring Ratu para angga sagegong sareng sami sane dumargi wangiang titiang. Taler ring Ida Dane sareng sami pangrauh para panodia galah kacetok kadi mangkin sané dumadi dahat wangiang titiang. Kaping ajeng, titiang matur suksma majeng ring Jero Bendésa Adat Apuan, rauh ring pangabih sareng sami, rauh ring Ida Dané krama désa adat sareng sami, sampun mapica genah, sampun kapica nganggéang sami sané dados paduén adat, sané magenah iriki wewidangan balé adat, sampun cumawis kapica ring titiang ring pemerintah désa, ri sajeroning nyanggra pakéling basa Bali puniki. Suksma ring Jero Bendésa Adat Apuan. Kaping kalih, suksma aturang titiang majeng ring paduluan Banjar Adat Apuan Kaja, rauh ring Ida Dané krama Banjar Adat Apuan Kaler, sampun mapica taler ring sikian titiang pinaka pangayah ring désa. Sampun kapica nyelang indik kawéntenan perangkat gamelan dué, taler sampun kapica nyelang indik seka tabuh dué. Antuk kaledangan kayun jero pelih Banjar Adat sareng sami, antuk kaledangan jero Ida Dané krama Banjar Adat Apuan Kaler, gumanti tan sida antuk titiang nglinggiang wantah suksma katur majeng ring kaledangan Ida Dané titiang lan prajuru titiang sareng sami kadi sapunika. Taler ring angga seka gong sareng sami, Ida panggalah kadi mangkin wau prasida titiang mretani atur, suksma banget antuk pangremba, sampun taler sareng-sareng berpartisipasi di sajeroning nyanggra pakéling basa Bali sané jagi margiang titiang ring pemerintah désa. Suksma banget sampun sareng-sareng ngremba pamargi puniki. Inggih para uleman sareng sami. Taler ring para alit-alit pragina penari sané wau suksma banget sampun sida taler nyarengin ikut memeriahkan ring pakéling basa Bali sané kaping pat sané kamargiang titiang ring pemerintah désa kadi sapunika. Para uleman lan para pawilet sareng sami. Nah, secara detail sané wau sampun prawedar karya kadi panitia sampun ngwedar pendanaan sampun, sapunapi prosesnya kirang titiang ring désa sampun taler ngwedar titiang tan sandang malih. Uningayang indik prabea taler sampun jangkep uningayang titiang wau. Nah, utamanya sané mangkin titiang matur suksma majeng ring jero bendésa sareng sami sané wénten ring wewidangan jagat sadésa Apuan sampun prasida nagingin pinunas titiang, panglungsur titiang, mangda prasida nyarengin, mengirim duta-duta jayanti-jayanti sané wénten ring wewidangan désa adat dué. Duaning pamargi wimbakara sané wénten ring soang-soang adat sampun kamargiang ring sadurung tanggal 20 Fébruari kadi sapunika. Kadi atur titiang sané dumun, disampun kalih, sampun galah tanggal 20 punika titiang ring pemerintah désa kapatutan ngamargiang pinaka swadarmané titiang ring désa nganutin pikamkam dané Bapak Gubernur ring sajeroning nitenin visi lan misi dané nganut Saketi Loka Bali, silih sinunggilnyané gumanti ngamargiang Bulan Basa Bali sané mapiteges utawi mamurda wantah Gitaning Toya Ning kadi sapunika. Asapunika taler majeng ring para pawilet sareng sami, jayanti-jayanti sané wénten ring wewidangan désa adat, suksma sampun nyarengin galah kadi mangkin. Mula jebos dumugi ngamresidang ngamedalang jayanti-jayanti sané pinih mautama. Sampunang sumulia para jayanti, para pawilet sampunang sumulia. Indik para panuréksa sané aturang titiang mangkin, titiang nénten ngambil panuréksa saking wewidangan jagat Apuan. Puniki sami panuréksa, sami tim berasal saking tingkat kecamatan. Sami pendamping basa Bali sané anggéang titiang pinaka tim. Duaning titiang yakin dan percaya panuréksa sané wénten sampun memahami sapunapi alur, sapunapi tata titi di sajeroning ngamargiang, di sajeroning penilaian kadi sapunika. Inggih para uleman lan para panodia sareng sami, ida dané sareng sami, kadi sapunika riin atur panyembraman titiang, atur piuning titiang, dumugi pamargi wimbakara, pamargi pakéling basa Bali sané margiang sareng-sareng rahina mangkin prasida mamaguh ring karahajengan, prasida antar, rahayu, mamagingin sareng sami kadi sapunika. Inggih, para ulama, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Didi sareng sami, kadi sapunika riin daging samatra saking titiang, titiang matur suksma majeng ring pangremba, pangrauh sareng sami. Pinaka usaning atur, titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring Bapak Pegawai Desa Apuan. Acara selanturnyané inggih punika panggrama wecana saking Bapak Camat Susut, sapisanan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2022. Sadurung titiang matur, ngiring sareng-sareng parama Om Swastiastu. Majeng ring linggih pinandita sané sampun maraga suci, sané taler titiang. Majeng ring Bapak Kapolsek, utawi sané ngangganin, sané banget wangiang titiang. Majeng ring Bapak Bendés, Bapak Perbekel Désa Apuan, sané banget wangiang titiang. Majeng ring Bapak Ketua BPD Désa Apuan, sané banget wangiang titiang. Majeng ring linggih dané jero bendésa se-Désa Apuan, sané banget wangiang titiang, taler baktin titiang. Majeng ring linggih kelian adat, utawi prajuru adat, sawewidangan Désa Apuan, sané banget wangiang titiang. Majeng ring angga panuréksa, sané banget wangiang titiang. Taler majeng ring mandala adat utawi mandala praja, sané banget wangiang titiang. Taler majeng ring krama istri, sané sampun sida rauh, sané wangiang titiang. Taler majeng ring alit-alit sareng sami, taler pamilet wimbakara sané banget wangiang titiang, taler ring seka gong sareng sami, ring penabuh, taler ring penari sareng sami sané banget wangiang titiang, taler ring ida dané sareng sami sané nénten prasida titiang carca siki kalih sané banget wangiang titiang. Pinirin ngiring sareng-sareng ngaturang puja pangastiti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Wiwit sangkaning pasuécan Ida, titiang miwah ida dané sareng sami prasida makupul driki dados asiki, jagi sareng-sareng ngamiletin Bulan Basa Bali ring Désa Apuan. Sampun kawedar wau ring angga prawartaka, pinaka dasar hukum ring pacén kotané puniki, inggih punika Peraturan Gubernur Nomor 80 niki warsa 2018. Pinaka dasar hukum Bulan Bahasa Bali sané sareng-sareng kalaksanayang mangkin. Pinaka lelampahan utawi téma niki Danu Kerthi Dipaning Toya Ening. Mungkin pinaka jnana ring kahuripan punika. Pinaka ilmu pengetahuan sané membah makta kebajikan taler kerahayuan ring jagat sami taler ring kahuripan sareng sami. Titiang aturang suksma manah majeng ring linggih dané jero bendésa, taler ring Bapak Mekel sampun bersinergi. Pinaka jayanti-jayanti sané wénten ring désa adat, mangkin jagi ngamiletin wimbakara ring désa dinas punika. Malih pisan titiang aturang suksmaning manah. Mugi sinergi niki tetep niki berjalan, tetep ditingkatkan, sehingga ngiring sareng-sareng membangun untuk Désa Apuan, Apuan sebenarnya. Pinaka mangdané prasida dados contoh untuk desa-desa yang lain. Taler tiang aturang suksmaning manah, taler ring seluruh stakeholder, panglingsir, sareng sami ring wewidangan Désa Apuan, ring krama sareng sami sampun prasida ngamargiang Bulan Basa Bali puniki. Taler ring sekaa gong, taler ring penari sampun becik pisan niki. Tepuk tangan demen niki ring sekaa gong. Sampun becik pisan. Taler ring penari wau, ring penari kayuan sampun becik pisan niki, dumugi setata nincap terus ditingkatkan sehingga prasida membanggakan untuk Désa Apuan. Selanturnyané titiang nguningayang terkait pamargin Covid niki ring Désa Apuan, data terakhir ring Désa Apuan yang terkonfirmasi Covid niki enam orang, seperti itu. Dumugi nénten meningkat malih. Ngiring sareng-sareng ngamargiang protokol kesehatan, taler setata menjaga kesehatan, dumugi pikobet indik Covid puniki gelis matilar, prasida kembali ke jati mula seperti yang dahulu. Nggih, wantah sapunika prasida katur ring rahinané mangkin, titiang selaku PLT Camat Susut, aturang yéning wénten sané nénten manut ring pikayun tur atur titiang, titiang matur sinampura, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, majeng ring Bapak Perbekel Désa Apuan miwah Bapak BPD Désa Apuan, mangda prasida kaajeng nyarengin mungkah parikrama Bulan Basa Bali ring Désa Apuan. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Duaning Bulan Basa Bali sané kaping pat ring Désa Apuan, warsa 2022, sampun kabungkah. Sané mangkin acara tincapang titiang ring acara wimbakara utawi lomba-lomba. Wimbakara sané kapertama inggih punika wimbakara nyurat aksara Bali. Majeng ring para pamilet nyurat aksara Bali, mangda ngeledang ngrereh genah sané sampun kacumawisang. Inggih, durusang titiang puniki majeng ring alit-alit sané ngamiletin wimbakara Yulan Aksara Bali, mangda prasida kaajeng ka genah sané sampun kacumaosang. Parikrama puniki pacang kamargiang sinarengan sareng ngwacén aksara Bali. Nggih. Inggih, Ida Dané sareng sami. Sadurung wimbakara jagi kakawitin, indik bantang-bantang panureksan pacang kasobiahang ring tim panureksa. Majeng ring tim panureksa, galah durusang titiang. Inggih, matur suksma antuk sepat galah sané kapica ring padéwékan titiang. Angganing panureksa, titiang pacang wedar bantang-bantang panureksan utawi kriteria penilaian sané anggan titiang ilehin wimbakara-wimbakara sané pacang kamargiang mangkin. Nanging sadurung nincap indik ngwedar bantang-bantang panureksan punika, ngiring ngasih cerin, nunas wara nugraha majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dumugi wimbakara sané pacang mamargi malih jebos prasida mamargi antar antuk nguncarang panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng majeng ring Bapak Camat Susut sané mustikayang titiang. Bapak Perbekel Désa Apuan sané kusumayang titiang. Manggala Prawartaka sané wangiang titiang. Bapak Ketua BPD kasarengin anggota sami sané wangiang titiang. Bapak Ketua LPM, taler anggota sami sané wangiang titiang. Bendésa adat sajebag Désa Apuan sané wangiang titiang. Para ulama sami sané nénten sida antuk titiang onék siki kalih sané wangiang titiang, asapunika taler para pamilet wimbakara rahina mangkin sané wangiang tur tresna ngasihin titiang. Inggih, nglantur sané mangkin rauhang titiang indik bantang-bantang panureksan wimbakara sané pacang mamargi. Sané kapertama, wimbakara nyurat aksara Bali sané kamiletin olih alit-alit SD sajebag Désa Apuan. Bantang-bantang penilaian malih jebos mangda katitenin olih alit-alit pamilet niki. Sané kapertama, bentuk utawi kakuub aksarané. Sané kaping kalih, pasang aksara. Sané kaping tiga, kerapian. Sané kaping empat, ketuntasan. Nah, ring ketuntasan puniki alit-alit kapica galah nyurat 40 menit. Nggih. Sané kaping kalih nglantur wimbakara ngwacén aksara Bali. Malih jebos, pamilet ngwacén sané kaonék nomor undiannyané mangda kaajeng ngambil teks ring ajeng panureksa. Asampun kénten, raris munggah. Pamilet ngwacén kaaturin galah 7 menit. Berarti wénten pamilet malih jebos nénten sida antuk ngwacén utawi macet langkung ring 1 menit. Pamilet punika kabaosang kaon utawi tis. Inggih, sané mangkin nglantur ring wimbakara masatua Bali sané kamiletin olih krama istri. Malih jebos, pamilet kaajeng sané kaonék nomor undiannyané kaajeng makta teks, nyerahang teks ring angga panuréksa. Risampuné nyerahang tés, pamilet kaajeng raris masatua kaaturin galah 15 menit. Pradé wénten pamilet lali ring satua utawi engsap wénten ring kasami 2 menit, pamilet punika kabaosang dis utawi gugur. Nah, kadi asapunika bantang-bantang penilaian sané prasida aturang titiang. Maka kirang langkung atur titiang angganin panuréksa, titiang mungsur geng pangampura. Untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih galah awalan titiang, saurang keluarga. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring angga panuréksa. Sané mangkin kalanturang antuk wimbakara ngwacén aksara Bali. Sinampurayang majeng ring pamilet wimbakara nyurat aksara Bali, durus sampun Inggih, sané mangkin kalanturang antuk wimbakara ngwacén aksara Bali. Wimbakara ngwacén aksara Bali. Majeng ring pamilet sané polih nomor undi 1, titiang nunas durusang kaajeng. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapica ring pasikian titiang. Titiang pacang tokan ngwacén aksara Bali Bulan Bahasa saking Bangun Lemah Kawan, wastan titiang Ni Wayan Diantari. Sané mangkin titiang jagi ngwacén aksara Bali sané mamurda I Cupak tekén I Grantang. Indik ngwacén lanturang titiang. I Cupak tekén I Grantang. Kacrita I Cupak tekén I Grantang, manyama ajak dadua. I Cupak ané kelihan, I Grantang ané cerikan. Gobah lan parilaksanané maka kakaidi punika joh matiosan. I Cupak gobané bocok. Kumis jelep. Brenyek lan bokné barak kekeh. Alah dukduk. Basang gedé madaar kerem pesan, nanging joh bina ajaka adiné I Grantang. Degég lan goba apada bagus. Inggih, wantah sapunika atur titiang, yéning wénten iwang, titiang nunas geng rena sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, icénin tepuk tangan nggih, majeng ring pamilet nomor undi 1. Sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 2. Indik galah durusang titiang. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapica sakadi titiang puniki, titiang mawasta Ni Kadek Widiari, perwakilan saking Désa Adat Bangun Lemah Amin. Sané mangkin titiang jagi ngwacén aksara Bali sané mamurda irarea irare mon. Kacrita ada anak cerik madan Rare Anggon, Rare Anggon. Sadina-dina gaginan ipun ngangonin mon. Sami ngalangang mon né bo. Biasa katama ega marga ya, marga Wayang. Wayang nika naén banu isei. Katona gending dina. Kagunané I Rare Anggon. Dadi dua, koné ia ngayu wayang. Wayang sarana gamelan. Ané lianan. Ento ngranayang. Inggih wantah sapunika sané prasida aturang titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, asapunika iwau pamilet nomor undi kalih. Sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi tiga. Indik galah durusang titiang. Om Swastiastu. Wastan titiang Ni Komang Budiantari, saking Banjar Apuan Kaler. Sané mangkin titiang jagi ngwacén aksara Bali sané mamurda Ni Tuung Kuning. Ada tuturan satua, bebotoh karmadanin I Pudak. Ia kasah pesan koné mamotoh. Ia simaluné ngelah kurungan tuah dadua. Nanging jani sesukaté pepes menang matajen ngaliunang dogén kurungané. Makelo-kelo kanti panyatusan ia ngelah kurungan. Kanti kéweh kurenané bareng ngencanin. Peteng lemah magadang ngemangah mah kurenané. Misi beling gedé. Inggih, kadi asapunika daging wacana aksara ring teks puniki. Titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, icénin tepuk tangan malih pisan nggih. Nggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi pat. Indik galah durusang titiang. Om Swastiastu. Wastan titiang Ni Komang Yuliastini, saking Banjar Apuan Kaja. Sané mangkin titiang jagi ngwacén aksara Bali. Sané mamurda Bekasinu, Bekasin, Sinopak. Pemerintah Republik Indonesia suba Suba nerima kiriman bekasin vaksin Sinovac saking panegara Cina. Pangrencana Presiden Jokowi. Apanga makejang rakyaté mavaksin. Indiké ento suba karancang ané mavaksin simalu wantah pejabat, pejabat pemerintahan. Tenaga kesehatan, pegawai negeri sipil, nglantur pegawai swasta, ngantos rakyat Indonesia, Indonesiané Sama kasami. Inggih, wantah asapunika sané prasida aturang titiang. Yéning wénten iwang, tiang nunas geng rena sinampura. Puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, jadi tepuk tangan nggih, majeng ring pamilet nomor undi 4. Kantun semangat puniki? Nggih, sané mangkin lanturang titiang antuk pamilet nomor undi 5. Indik galah durusang titiang. Om Swastiastu. Inggih, suksma majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapica ring kasikian titiang. Sadurung lantur, pinih riin titiang jagi nyinahang raga. Wastan titiang Ni Kadék Sofi Dwi Jayanti, pamilet Wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2022, saking Banjar Bangun Lemah Tawang. Inggih kawitin titiang antuk wacén aksara Bali. sané mamurda Balang Tamak. Ada tuturan satua Pan Balang Tamak. Ia sugih duweg makruna. Dayané liu pesan, tusing nyak kalah tekén krama désané. Nanging solahné ento ulian bebenean. Kacerita jani désané parum bakal nayenin Pan Balang Tamak apang kena denda. Ditu ia karain buin mani semeng apang tedun ka alasé ngalih kayu. Suba tengai tepet Pan Balang Tamak nu masih ngoyong jumah. Inggih, wantah sapunika sané prasida aturang titiang. Yéning wénten iwang, titiang nunas geng rena sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, sing tepuk tangan malih pisan, nggih. Sané mangkin kalanturang antuk pamilet sané kaping untat, inggih punika pamilet nomor undi 6. Indik galah durusang titiang. Om Swastiastu. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring titiang, jagi ngwacén aksara Bali. Wastan titiang Luh Putu Ariswan Dewi, titiang perwakilan saking Banjar Bangun Lemah Kangin, sané mangkin titiang jagi ngwacén aksara Bali sané mamurda Piru, virus, corona. Sasuka, sasuka, sasuka tapiri, tapiris, covid, 19, niban jagat, inanang. Kolor, satata, ngatrang geng. Sasa, tiban mageledi liar. Sok lana ja ni ia diri menang sawiréh arsa pasedih tusing ada anak mablanja. Biasa ketamiu. Manca degara liu di Bali. Ada ja nituah idania. Ngesik da buina tusing taén mablanja. Karsa. Wantah asapunika sané prasida aturang titiang, wénten iwang antuk titiang matur, titiang nunas pangampura, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sapunika wau penampilan saking nomor undi 5, pinaka pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali sané pinih untat. Inggih, majeng ring alit-alit sané midatin nyurat aksara Bali, galah malih 5 menit. Sinambi nyantos alit-alit puput nyurat aksara Bali, ida dané sampunang dumun budal nggih. Niki malih jebos pacang wénten hiburan minakadi lawak. Inggih, majeng ring alit-alit sané ngamiletin wimbakara nyurat aksara Bali, duaning galah sampun tilas, durus pakaryan alit-alité kakumpulang ring genah panuréksa. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Acara selanturnyané inggih punika acara hiburan lawak. Majeng ring penari miwah penabuh, galah durusang titiang. Anyut nganyut. Wah, mantul. Nunas tepuk tangan yang meriah niki majeng ring Super Gong 2. Luar biasa. Niki wau ya, spontanitas yang sangat luar biasa, the best nih. Akan sajan pergina ngendong. Padahal jeneng pergina cara lubah. Tapi ten menawi nggih, suksma banget. Ida dané ten kenal sareng titiang, menawi ida dané ten sayang nggih, titiang mawasta Ares. Wénten nak nonton niki. Punapi gatra? Nah, niki yang di Bangli harus becik niki nggih. Énten becik di rumah sakit meneng. Dah saru mangkin di Bangli niki nak seger napi nak gelem ngéten. Santukannya di rumah sakit wénten, wénten rumah sakit apa wastan niki? Rumah sakit jiwa. Kang Yang niki nggih, titiang pelawak anyar niki konten sampun Bu, titiang saking Seronggo Gianyar. Status titiang sampun beduda. Artin beduda titiang sudah duda, ini di Bali kan, nah, acara bulan bahasa mangkin be, be nika artinya sudah di Indonesia kan. Mangkin alit-alit kan ngerti nika kata beduda. Beduda, beduda Indonesia sampun apa wasta duda ya ngene nggih. Titiang rencana titiang nganten titiang kamu main ayah, sira uning titiang nunas keselamatan, sira uning titiang polih jodoh. Wénten nak janda iki. Ya, kan Karena titiang menyelam minum air susu niki, nggih nawang. Maan titiang ngajanda biar jegég, yang penting sugih kanggo. Sing misi memilih tiang. Oh. Aduh, luar biasa niki nggih. Semangat riki ring jagat Apuan, jagat Apuan udah sangat bersih sekali berkat pemimpin, Bapak Ida Dané niki nggih. Mrasidang jagat Apuan makin bersih, kan dicari-cari kedas niki. The best untuk Apuan, mana tepuk tangannya buat Desa Apuan niki. Oh, wau titiang sampun mirengang wénten nak masatua. Masatua berbahasa Bali. Titiang, tiang pidan kadén bertamat sing ngerti jak bahasa Bali niki nggih. Mangkin wau udah wénten digalakkan oleh pemerintah niki nggih, bahasa Bali harus digalakkan di bulan bahasa kocap itu. Bulan nggih bisa ngomong, masa raga nak Bali sing bisa berbahasa Bali. Kénten kocap niki. Oh, sing mesti kocap nak saja niki nggih. Nggih, status titiang sampun duda, titiang taén ngelah kurenan saking Jawa niki nggih, nutur titiang niki, ampura bang banget titiang taén ngelah kurenan saking Jawa, madan Yayu matunangan pitung tiban, suud ngetelunan titiang cerai. Nggih, Yati masalahnya sepele, kena titiang makelo matunangan raga pang awetan aja. Nggih, taun-taun suud ngetelun bercerai masalahnya. Ajak mémén titiang niki nggih. Suud ngetelun orahin titiang mémén titiang kepon. "Yuk, yuk, kamu bantu ibu memasak di dapur." Seret, kurenan tiang kepon. Dapatnya mémén titiang upin-upin semprong. No. Hidup titiang di desa kan upin semprong. Nah, kita nanu cak gumun. Pun ngénten, baak kurenan tiang, "Yuk, yuk, yuk, kamu ngajukut mémé ngayangan ta." Baak kurenan tiang tiup, geriut, geriut, kita ngajukut, keteplek kita ulungnya, ulung tiupnya. Mémé tiang ajak Bali niki, "Yuk, yuk, tiup ulung duduk nah, yuk. Kimang-kimang ya, yuk. Yuk, yuk, duduk, yuk, duduk." Ajak negak ya, yuk, dong. Tahu dia mémé tiang ngomong Bali, ya, yuk, sing ngerti bahasa Bali. Makanya ngelah kurenan saking Jawa harus diajarkan bahasa Bali. Meluap ya amat di Jawa. "Yuk, yuk, ya kan kok panas, yuk. Pulang, ayo jukut, yuk." Nah, kimang-kimang ya, yuk. "Yuk, pulang, yuk, pulang." Ngembang-ngembang ya matan ya, yuk. "Yuk, pulang, yuk, pulang." Cek lain kemudian nyemak tas langsung mulih. Simpel. Bahasa titiang berketeng aja mémé titiang. Tapi semani penting kocap sorga di telapak kaki ibu. Betul napi ten? Nggih, dialog itu malah sorga dengan aja. Dot titiang membuktikan saja sorga di telapak kaki ibu. Di mana titiang batis mémé titiang tu kepoh-kepoh boleh tai belek kan. Dija lah sorga dengan aja. Pakai akhir titiang ngeceknya, tak liu aja titiang nyaman titiang lah, nyamong. Nya kadang ada dia, "Rai, suang gue, Rai." Sap kena ada nyamong. Nah, nggih, sira madué kebatut né. Wah, niki santukan niki wantah dué sampun rauh niki. Sané durung polih mapamit, mapamit rumah niki. Inggih, Prana Sentana. I cucu, ai kumpul mriki, mriki nampek. Hidup pun nah, mic. Cek itu nah. Ada cerita puluh. Ngomong ci malahnya hidup. Bang, mah tukang sound, Bang. Sing ngerti jak mic ci. Motoaken sajan ci alias sound-é. Mic ba hidup to, iya sing nganggo. Ada bongol aja. Pejang ngupin ci mati ya. Gara-gara ci ngupin. Nih. Ini banyolan segegong nih kan. Nih, sini. Ares gedebong. Ares mula gedebong lakar. Muaneng-muaneng. Engkén cara aru. Lah kéngkén cang muntung ya mau bagi aru, aru. Sa, dua, telu, papaté dadi nenem. Artiné? Tiapin sing mabulu cutet di cang demen. Maksud cia? Nyén sing mabulu? Asal sing mabulu, cang demen. Soléh nak sebenarnya né mabulu demen, ci adi sing mabulu demen ci. 7 kuta sia, 11, 12, 13. Dasa aja. 7 kuta sia, 11, 12, 13. Artiné? Mapetenan. Ya! Adi nglangkin ci dasa sing misi. Yén moni kebiah suasana di Apuan. Dija liang kisai. Oh, semangat berbulan bahasa. Di bulan bahasa, bulan ké bagus ngomong. Oh. Ci sing nawang, ci. Engkén? Kéné suba semangat cang di Apuan pang tawang, ci. Oh, ci di Apuan, ci. Badas. Ada badas aja omah ci beli gula mah tuh. Ci bareng lék-lék kopi cang jumah sing merasa aja. Kadang cang lu puan. Eh, panak gerubuk aja. Yé. Aing gaya, ci. Oh, banyak ci punya Apuan. Banyak apa nih gumin cang ini? Apuan. Ini ada nih acara nih pang tawang, ci. Acara apa nih? Acara Bulan Bahasa Bali. Bulan Bahasa Bali. Ah, ini program Bapak Pemerintah, Bapak Gubernur Bali yang dilaksanakan oleh pemerintahan desa pang tawang. Oh, bulan, Bulan Bahasa Bali. Iya. Adi ya wai ada. Badan nak bulan bahasa Bali itu nih madan bulan yang penuh rahmat dan penuh ampunan. Benar berarti awai ada. Mana maksud ci kéngkén? Nah, bulan itu kan 30 hari, 31 hari. Tuh ada terus rame-rame, pemaan pergi nama kecang kéngkén. Ya, saya nggak ada angkene pang tawang ci. Oh. Kas desa ada kon. Oke. Kan man pipis nih. Benar, ci harus bersyukur, ci. Adanya acara ini berkat semangat dan gagasan Bapak Perbekel Apuan. Oh, tepuk tangan dulu untuk Perbekel Apuan. Iya. Ci ada nengil, ci. Lén bahasa ci jajang ini cuma beres ngayah pok ya Apuan. Oh, gitu, ci. Malah cang maksudnya melih kerpen, Pak, jadi ngayah di pura nih. Terus tahu boleh banyak kan, Cang? Artinya yang suba Bapak Perbekel ngelah acara ini. Oh. Cang ngajak ci. Oh. Man, kali kai. Oke. Man, ngayah. Jadi astun sing membayar. Wah, intinya segitu. Masa zaman jani raga sing ngidang mapayas, ngidang ngigel, jani bahagia Pak kesempatan oleh Bapak Perbekel. Tuh, yang utama sih gitu. Itu banyak penting. Oh. Iraga selaku seniman pang tawang. Engkén? Iraga harus ngelah dedikasi madasar ngayah. Benar. Siap ngayah? Siap. Sing mabayar. Jadi astun, binyep ci sun ngayah, sing ada, yén ada, tunas. Nah. Yén sing ada, nagih. Ah, kita awasin ya konsep ngayah dan itu. Yén cang kija-dija cang bani aku bucok penuh penida cang bani ngayah. Gugumin lomo bani cang ngayah dong. Yang penting tanggung cang kapal kan cang itu tulus ikhlas kena cang. Ulian tu cang nunas kesegeran. Nyén awang cang man jodoh dini, ada nak janda cang takon ya ci alu. Yén janda dini ampel ci mana? Nyén ada janda tu lagi tu, muni baca baca. Janda menangis, balone ada dini dangin pinggiran awang ci. Nyén tu. Dadong kena. Yén dodo juang ci, pino ci man bas. Eh, jani bisa pino man bas. Jani juang ci, teko ramai ngabang ci bas. Yén mani mati, ben man bas. Artinya ada luung nih. Benar. Luung man bas. Ah. Artinya wak bebin dari duda. Iya. Duda pun pino cang. Hah? Pun pino cang duda. Beduda ini beduda aja lah. Mudah-mudahan. Jadi kan bulan bahasa, yes, bahasa Bali. Siap, jadi panak bahasa Thai, bahasa Indonesia. Benar nih, jadi pangenin masih tema dari sebuah acara ini, Bulan Bahasa Bali. Bulan Bahasa Bali. Iraga pang bisa nih madan bahasa Bali. Nah. Pang sing kira ci bahasa Inggris, nggih belajar ci. Ah, tentu ya nekang pipis. Sejatinya nawang. Bahasa Bali kan ci sing nekang pipis. Oh, bisa nekang pipis. Ah, iya, ada nawali. Wah, artinya jani mulai raga uli dasar Ida Bali kan, uli Bali ngenah, uli pidan ngenah, tulis-tulisan kan main sih gitu nah. Oh, sangkala cang lah panak jumah uli cenik aja dia mau bahasa Bali. Bahasa ibu. Ah, pang sedikit idahnya ya nawang bahasa Bali itu aja bahasa Indonesia, bahasa Inggris dia lagi lah panak. Itu. Nanti dia bisa ngesap ya madan bahasa Bali. Ah, bahasa ibu bisa mémé sing ngerti. Benar. Jadi mumpung di bulan bahasa Bali ini ya, cang takon gin ci. Cang sarjana S2, cang itu kewa takonan. S2 né? S2, es lilin, cang es rujak, engken ci. Oh, kadang cang serasa sereksek gitu. Nah, coba takonan. Ci bisa bahasa Bali? Bisa, cang udah di Bali. Yén bahasa Bali harus bisa membahasa Bali halus. Bisa. Oh. Salus, cang takon gin ci. Nggih, Ratu. Oh. Alus sirah apa? Lengar. Apa? Lengar. Ci ulah alus, ci. Men, coba kalau ci sirah alus pasti lengar. Yén alus sirah sing lengar, yén sirah alus mara lengar. Oh, sirah alus lengar. Lén tuh. Oh, lén tuh. Oh. Men. Yén alus sirah pang tawang. Sirah alus dah. Yén alus sirah madan dur. Dur. Dur dangin, dur dauh. Adi dua masih sirah dur dangin, dur dauh. Artinya sirah alusnya dur. Oh. Artinya karena tongosnya paling siur. Ya. Dur. Tuh, pang bisa ci mencerminkan nih madan mabasa. Oh. Adi alus, bangsa yang beli cing apa? Ih, nasi misi lagu pusing cing itu. Pokoknya mau kaste lantas, oh, pasti ngeraga campah, nah. Artinya raga urin generasi muda, ada alit pang bisa nih madan matur ané benar. Oh, gitu. Ah. Cang mengkap kemudian ini, nah. Sing bani kena lampu ya. Apa ben kita kunci? Hah? Apa ben kita kunci? Jadi kan ini ada liu jajaran, jajaran. Jajaran. Perangkat desa. Perangkat desa. Oh. Oh, liu ada pecalang. Ci pasti namanya madan singkatan, singkatan. Singkatan, apal. LPD, Lembaga Unit Desa. Oh. Jadi jangan takon, Ci. Apa? Kepala desa, apa singkatannya? Kepala desa, kades. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala tukang. Kaduk. Brengsek, Ci. Nis, nis duri nis sing nyanang, orang ni nak sangatu, sing menjabat tu, Ci, Ci, mula otak ci jaruh. Ada jaruh orang, Ci. Di open muni rame undang ni, Ci, lung. Men kepala dina, kepala desa. Kepala desa. Kades. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala tukang. Ci ngaé ke sini. Yén kepala nyatu-nyatu cang, Ci. Beringang munyin cang milu. Enggak. Yén kepala tukang, pang sing iraga kena memunyi lung atau jelek kena mau berayu. Mana apa orang? Oh, gitu orang. Apa? Kepala tukang. Kepala tukang. Kangkang. Adi kangkang, adi. Artiné pang sing iraga memunyi lung, arti yang jelek. Oh, gitu, kena jangan mana. Berarti cang ya boleh mengartikan. Jadi dasar ada aparat desa. Benar. Kan dot masih karena raga bagian dari budaya Bali sing itu. Benar. Macimpadan. Sing macimpadan tetap aja kan madan seni dan budaya. Cang takon ya, Ci. Yén macimpadan pasti tawang kan. Nah, coba. Ané uli sing tawang, pang dadi tawang. Dadi tawang. Ah, nah. Cang takon ya, Ci, pang seputar ini pang enggak ané ngerti nah alih-alih. Benar. Kenapa polisi jalannya selalu tegap? Di desa sing itu pecalang kan, pecalang ada paling tegap. Kenapa pecalang jalannya selalu tegap? Oh. Yén munduk menawangi. Apa? Berarti pecalang to nyuun jijik. Plé. Sekarang dia munyi kenapa pecalang itu jalannya selalu tegap? Men kéngkén? Karena pecalang itu macelana. Coba pecalang urin ci sing macelana, urin ci jalan tegap. Ngomang ya. Oh, kemu lah gue. Kemu nak cimpadan ada. Nah, patuh, yén ada patih jalan nggih-nggih, yang patih jalan nggih-nggih. Patih kehilangan sandal. Patih kehilangan sandal, sing awak-awak sih. Men kéngkén jani. Jani sih kéné. Oh. Mapan jani suba. Ngelantur pamargi acara gitu. Ah, pasti. Jadi pang sing cang makelo ya, Ci. Ah, pasti makelo tengah, Ci, ya. Jadi lanturang acara. Ini madan masatua. Masatua. Ah, jadi para ibu-ibu nih ya, dari perwakilan masing-masing banjar, maan galah untuk. Mara kan pada peserta masatua. Tuh anak-anak tuh. Mana anak? Ah, jadi anti maju bahasa Bali. Oh, jadi orang tua. Jadi mémén-mémén. Jadi satu sekan nih. Oh. Jadi cang ya, Ci ngénter. Oh. Ngénter masih pada MC. Oh, jadi MC panggil nyén patut kan menék jadi nomor satu. Raris? Oh, gitu. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Acara selanturnyané inggih punika Masatua Bali Paikatan Krama Istri. Sané mangkin atur uningayang titiang majeng ring pamilet nomor undi 1, durusang kaajeng. Punya peserta. Iya, ini suba jani. Para ibu-ibu kar masatua. Boleh sih. Ternyata ini PKK. PKK. PKK Persatuan Kamen dan Kebaya. Men sembilan sangkep PKK pasti ngitung kamen, cak kebaya kan, coba. Jadi ini sing gitu, sing PKK. Apa? PKK. PKK. Padat kental kesat. Niki, Bu, niki mic dulu. Pang nawang cik ini PKK yang di Apuan. Oke, tuh. Ini lagu seni. Bener. Yang niki ini, demen gini, Bu. Sing demen luar biasa. Inggih. Terus. Majeng ring pangénter acara, semoga rahmat. Om Swastiastu. Suksmaning manah aturang titiang majeng ring Bapak Manggala Désa Apuan. Kasarengin uleman makasami, asapunika taler majeng ring angga panuréksa, suksma dahat aturang titiang. Tur semeton titiang, Ida Dané sareng sami sané tresna sihin titiang. Rahinané mangkin, titiang Ni Madé Miartini saking Banjar Bangun Lemah Kawan, pacang masatua Bali, sané mamurda I Ketimun Emas. Sadurungné, titiang pacang mataken, sami niki seneng mirengin satua Bali? Inggih, yéning sampun seneng, ngiring, pademen jebos HP-né. Sampunang Facebook-é manten cingakina. Ngiring mangkin masatua Bali. Wénten katuturan satua ané malu. Ada anak luh balu ngelah ia pianak luh adiri. Adanina I Ketimun Emas. Ia maumah di dauh désa, paek tekén alas. Kaceritané jani, sedek dina semengan, méméné lakar luas ka peken. Mabesen ia tekén pianakné. Kéné pabesené. Putri cening ayu, ngijang cening jumah, mémé luas malu. Ka peken mablanja, di mulihné nyén gapgapin. Nih, cening Ketimun Mas. Mémé lakar luas peken jani nih. Di jumah metén cening ngoyong. Tur ingetang kancing jelanané. Yén tusing mémé ané kauk-kauk, da pesan yén ampakina jelanané. Kaceritané jani, I Ketimun Mas di jumah metén, nongos tur makancing jelanan. Saget ada teka raksasa kauk-kauk. Munyiné gedé tur garung. Cening, cening Ketimun Mas. Nang ampakin malu mémé jelanan. Pedasina bangkiné Ketimun Mas. Béh, Nyén jani ngelah munyiné? Miribné tusing i mémé. Nguda munyiné gedé tur garot. Tusing nyak ampakina jelanan i raksasa, mulih lantas i raksasa ka umahné. Buin nyanané, teka méméné uli di peken, ngéncolang méméné majalan. Makaukan lantas méméné, "Cening, cening ketimun mas, nang mai malu ning. Ampakin ja mémé jelanan." Kreot, gedebleg. Ampakina jelananné kén i ketimun mas. Tur maurahan i ketimun mas ditu tekén méméné. "Mémé, mémé, mara ada anak kauk-kauk, Mé. Munyiné gedé tur garo. Jejeh pesan tiang, Mé." Kena keneh méméné. "Nah, nah, Ning, mai malu, Ning. Né ajeng laklaké, suba gagapan mémé laklak cening atékor. Tawang cening to, nyén ento né kauk-kauk mara to? Ento tuah i raksasa, Ning. Yén cening ngampakang jelanan, sinah suba cening plaibanga, Ning." Buin maniné, buin méméné ka peken, mabesen buin méméné tekén pianakné. "Ning, mémé lakar ka peken buin, ingetang nyén pabesen méméné dibi. Yén tusing mémé ané kauk-kauk, da pesan nyén cening ngampakang jelanan." Saget i raksasa buin kemu ka umahné i ketimun mas. Di tengah jalan, ia nepukin i pangangon bébék. Paekina i pangangon bébék. Mara paekina ngetor pesu peluh pidir i pangangon. Ngomong lantas i raksasa, "Eh, jero pangangon bébék, mai ka umahné ketimun mas." Masaut ia i pangangon, "Bébék tiangé tan ada nak nongosin." "Lamun cai tusing nyak, iba lakar amah kai, basang wakéné suba seduk." Mara kéto ngomong i raksasa, nyak lantas i pangangon majalan kemu ka umahné i ketimun mas. Mara neked di umah Timun Mas, dapetanga umahné suung. Ngomong jani raksasa tekén i pangangon, "Eh, cai pangangon, pangangon bébék, kemu kaukin i ketimun mas. I ketimun mas, jumah meténé makancing. Kaukin jani, jangih munyin cainé, apang cara munyin méméné." "Cening, cening ketimun mas, nang ampakin mémé jelanan, Ning. Mémé suba teka." Kena kenehné ketimun mas. Kadéna méméné suba teka. Mara ampakina jelané, saget saup i ketimun mas tekén i raksasa. Ngeling ditu i ketimun mas jerit-jerit, tusing ada anak nulungin. Suba lantas kéto, i ketimun mas abana mulih ka umahné i raksasa. Di jumahné i raksasa, ia ngelah juru ijen dadua. Adané I Buta ngajak I Bongol. Begitu ngomong lantas i raksasa, "Buta, Bongol, jumah cai ngoyong, da cai kemu mai. Waké lakar ngalih lakar basa." Mara dingeha kéto kén ketimun mas, ngarot ngeling ketimun mas. Buin nyanané, teka méméné i ketimun mas uli di peken, ngéncolang méméné majalan. Dapetanga umahné suung. Ampik jelanané maampakan. Kauk-kauk méméné i ketimun mas, ngalin-ngalin pianakné. "Cening, cening ketimun mas, cening." Tusing masih ada ané masaut. Suba suba lantas kéto, ngeling ia méméné I Ketimun Mas. Béh, sinah suba plaib baanga bani raksasa. Kéngkénang tiang mangkin ban madaya. Saget teka ada I Méong ajak I Bikul maekin méméné I Ketimun Mas. Ditu ngomong lantas méméné I Ketimun Mas. "Éh, né apa? Ada Sang Méong ajak Sang Bikul. Nyak iba ngalih ketimun mas. Yén ngidang iba ngajak I Ketimun Mas mulih, lakar upahin bé baja asok tur padi abodan." Kéto bet méméné I Ketimun Mas. Suba lantas kéto, nyak lantas I Méong ajak I Sang Bikul majalan kema ka umahné I Ketimun Mas. Neked ditu, tepukina I Ketimun Mas, tekepina aji gerobak tur mateteh aji lesung batu. Ditu lantas I Bikul mongpong gerobakné, tur I Méong negak duur gerobakné. Krepet, krepet, kriet, kriet, kepengpeng. Ngomong jani I Buta. "Ngol, nak apa to sih kriet-kriet?" "Méong." Kéto munyin méongé. Masaut jani I Bongol. "Ada méong duur gerobagé." Suba lantas kéto, pongponga Bikulé ban I, pongponga Bikulé ban, pongpong gerobagé ban I Bikul. Ada sedeng alingahan jelema, pesu lantas ia I Ketimun Mas. Suba lantas kéto, atehina mulih ban I Bikul ngajak I Méong. Mara neked jumahné, kendel pesan keneh méméné. "Mih Déwa Ratu, cening Ketimun Mas pianak mémé. Suba teka cening, aget pesan mémé ning." Ditu lantas I Méong ngajak I Bikul, upahina bé baja asok tur padi abodan. I Méong makatan bé bajané asok, I Bikul makatan padiné abodan. Kéto nyen satua I Ketimun Mas. Inggih, wantah asapunika prasida aturang titiang. Yéning wénten iwang, titiang nunas geng rena sinampura. Wantah titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Oh, ngoyong ning Bikul teka né. Satuané apa wau nika? I Ketimun Mas. Inggih. Ketimun Mas nake pakané kén I Raksasa. Inggih. Masa mesti ngalih basa kén I Raksasa. Sing dadi kecaplok, kecepok timun amoné. Engkén. Engkén. Yang kéné go banding bos, ada bayi mama. Sing lela, sing dadi kéto. Ini ke peserta mara, yén mara candén kurugi. Nah, jadi kan luar biasa lancar satuan. Nah. Berani tampil di depan acara rangka bulan bahasa. Benar. Tepuk tangan untuk ini. Berarti banyaknya harus diajarkan dulu apa menurut ke. Suksma niki. Sini ada anak, Bu. Titiang Ni Madé Miartini. Inggih, malih bos WA dari ini. Terus, terus. Oh. Mari sing malu kan belén gebyah satua. Ternyata di Bangli gudangnya cerita. Dia biasa oleh Gus, nyadana Gus, Gus Haji Kartika. Ini coba diatur nih. Ané luung-luung yang di muka kali. Oh, gitu. Di depan. Ah, minyak bagian, bagian seleksi nih. Ah, minyak bagian gembala apa sih? Saya sih ngerti aja omong Bangli. Lanjut Pak Melis, Bu. Nah. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 2. Indik galah durusang titiang. Ah, inggih, nomor undi 2, raris munggah. Iya. Iya, né kéné watang banggi. Né kéné liun man bebané né. Nah. Gedéan bangcang nilai. Ya. Sawiréh bobot lebih besar. Tapi yén jani yén né mené, dia ngomplek pada daunné mayong. Si. Empat panggung né. Pan seimbang. Ah, kan ini mayong. Pan seimbang. Wih, tumbén jani cang di Bangli nepuk kena ibu PKK majalan ada jit makejel. Ciplak, cipluk. Semangat, Bu, nggih. Semangat yang lutuh. Yo, madan jit makinyem. Oh, jit makinyem. Terus, Bu, ampura, Bu, nggih. Terus, terus, terus. Majeng ring pangénter acara, suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Kang Anjali, atur titiang para sang wau rauh. Swastiastu ring para pamiarsa sinamian. Titiang riki ngamiletin nyatwa Bali. Dumadak ya seneng ring kayun. Titiang rawuh krama istri Bangun Lemah Kangin. Titiang pacang nyuja lelamunan kaasyané mangkin. Yéning wénten iwang antuk titiang mangaturang. Mangda lédang ngampurayang. Inggih, wastan titiang Ni Nyoman Artini. Pamilet saking Bangun Lemah Kangin pacang masadu. Ida dané sareng sami seneng mirengang satua. Seken seneng. Yén seken seneng, mriki piarsayang satuan titiang unduk Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih, sugih pesan liu ngelah pipis, nanging solahipune jelék. Setata iri ati, tur duleg tekén anak lacur. Nah, malénan pesan jani ngajak ia Mén Tiwas. Mén Tiwas, tiwas pesan. Tusing ngelah pipis, nanging solahipune melah. Setata sih tekenin sauripe, tur setata eling ring Ida Hyang Widi Wasa. Geginane sawai-wai, tuah nuduk saang ada pekepeken. Puniki satuane. Sedek dina anu, Mén Tiwas ka umah Mén Sugih lakar ngidih api tekén saang. Kéné munyin. Swastiastu, swastiastu, Mbok. Ningeh raos Mén Tiwas buka kéto, masaut Mén Sugih. Eh, eh, nyén ento semengan suba gelur-gelur, sing nawang icang enu medem. Ningeh raos Mén Tiwas, Mén Sugih buka kéto, masaut Mén Tiwas. Tiang tiwas, Mbok. Tiang lakar ngidih api. Ningeh raosné Mén Tiwas buka kéto, masaut Mén Sugih. Apa? Ngidih api? Nah, nah, lakar baang icang ngidih api. Sakéwala, juk sakutun icangé nah. Yén telah ban nyai ngejuk kutun icangé, lakar baang icang nyai ngidih api, da ja api, lakar baang icang nyai ngidih baas acrongcong. Ditu lantas Mén Tiwas ngejuk kutuné Mén Sugih kanti tengai tepat mara suud. Disubané suud, ditu lantas Mén Sugih ngemang Mén Tiwas upah baas acrongcong. Lega pesan kenehné Mén Tiwas, tur ngénggalang ngaba baasé punika mulih laut jakané. Lén kénkén kadén unduké, jak enu keni sirahné Mén Sugih. Kas, kas, kes, kes. Kas, kas, kes, kes. Ditu lantas kasugedeg basangné Mén Sugih, tur ngéncolang ka umahné Mén Tiwas, tur ngomong. Kéné munyiné. "Eh, Nyai Tiwas, nah tolih, bakat icang kutuné buin aukud, ané jani uliang baasé baang icangé tuni." Ningeh raosné Mén Sugih buka kéto, masaut Mén Tiwas. "Déwa Ratu Mbok, baasé baang i Mbok ituni, anak suba jakan tiang, Mbok. Ané jani anak suba makiré lepeng." Masaut Mén Sugih, "Nah, nah, ento suba baasé makiré lepeng ento uliang." Ditu lantas Mén Sugih nyuang baasé makiré lepeng ento, abana mulih kayang payuk jakan Mén Tiwasé juanga. Kacaritané mangkin, buin mani semengané. Mén Tiwas luas ka alasé nudosang, sambilanga nyesel déwék, asih-asih ngeling. Kéné munyiné. Sapa saja manumadi dadi jadma buka kéné. Ratu Betara, napi iwang titiang dadi manusa? Undi cening nénten diolas, cabut, cabut urip tiangé Ratu Betara. Mara makipekan Mén Tiwas, saget ada Sang Kidang di sampingné tur ngomong. Nang neng nang, nang neng nang, nang neng nang, nang neng nang. Nyén ento krasak-krusuk? Masaut Mén Tiwas. Tiang, tiang Tiwas Jero Kidang. Ningeh munyiné Mén Tiwas buka kéto, masaut Sang Kidang. Cening, cening Tiwas, suud cening nyesel déwék, mai nira ja nulungin cening. Né, né, seluk jit nirané, seluk. Ningeh raos buka kéto, ditu lantas Mén Tiwas nyeluk jitné Sang Kidang. Mara seluk jitné, méméh Déwa Ratu, mas-masan liu pesan. Lega pesan kenehné Mén Tiwas. Suksema, suksema Ratu Betara. Mara makipekan Mén Tiwas buina cepok, saget Sang Kidang sampun ilang. Ditu lantas Mén Tiwas ngéncolang mulih, neked di tengah jalan, tepukina baan Mén Sugih. Kéné munyiné. Eh, Tiwas, dija nyai maan mas-masan liu, maan pipis liu? Kéto raosné Mén Sugih. Masaut Mén Tiwas. Déwa Ratu Mbok, tiang nénten ja mamaling. Nak kéné nyén unduké, Mbok. Ituni tiang luas ka alasé nuduk saang, saget wénten sang kidang. Orahina tiang nyeluk jit ipuné, mara kedeng tiang liman tiangé. Saget misi mas-masan liu, misi pipis liu. Kondén pegat Mén Sugih ningeh tuturné Mén Tiwas. Ngénjek ngejek ngegéson Mén Sugih mulih. Mapanganggo sarwa uék, mabaju uék, makamen bolong, mapi-mapi tiwas. Kacaritané mangkin, Mén Sugih ka alasé nuduk saang, sambilanga nyesel déwék, asih-asih ngeling. Kéné munyiné. Lacur idupé numadi, uli cenik tuara ngrasayang liang. Lén kénkén kadén unduké. Dini ditu tusing ada anak rungu. Mara makipekan Mén Sugih, saget ada sang kidang di sampingné. Nang ning nang, nong ning nong, nang ning nang, nong ning nong. Nyén ento krasak-krusuk? Masaut Mén Sugih. Tiang Tiwas Jero Kidang, uli telun tiang tusing ngajeng. Masaut Sang Kidang, "Mai, mai, nira ya nulungin cening. Né, né, seluk jit nirané, seluk." Lega pesan kenehné Mén Sugih ningeh raos buka kéto. Ditu lantas Mén Sugih nyeluk jitné Sang Kidang. Mara seluk jit Sang Kidangé ban Mén Sugih, cekicem jitné Sang Kidang. Ditu lantas Mén Sugih paeda, abana ka dui-duiné, abana ka pet-peté. Aduh, sakit, sakit, aduh, sakit. Mara neked di sisin pangkungé, mara Mén Sugih lebanga. Ditu lantas Mén Sugih ngemasin gelem makelo kanti ngemasin mati. Ida dané ajak makejang, sampunang ja nuutin solahné Mén Sugih. Ané setata jelé tekén timpal, ngiring nuutin solahné Mén Tiwas. Ané setata malaksana becik. Mapineh sané becik, mawicara sané becik, malaksana sané becik, manut ajaran Trikaya Parisuda. Moksartham jagathitaya ca iti dharma. Goak maling taluh, jukut kangkung masambel sera. Satua bawak buina aluh, kirang langkung geng rena sinampura. Pinaka pamuput atur, iring nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Oh. Luar biasa, tepuk tangan yang keras dumun niki. Sira pesengne, Bu? Artini, tapi biasa dipanggil Luh Jreng, ya. Oh, Luh Jreng. Wih, cang demen jak satuan ragan mara ngepen. Coba tiang dadi Mén Sugih, Bu dadi kijang. Tiang nyelek jit dadi pang kanti mapait. Ci dadi apa né? Cang dadi Mén Sugih. Hah? Kal nyeluk jit kidang. Kidang. Ilmuné jit kidang karuan. Sing gelah mancing ama. Tawang, Jing. Énggéh. Satuané mara Mén Sugih, Oh. Mén Tiwas. Ané masatua tawang, Jing. Nyén? Mén Mokoh. Adi Mén Mokoh, Mén Moglo. Tapi cang demen, di Oh. kala Di magending bé. Wih. Nang, nang, neng, nang, nang, neng, nang, neng, nang, neng, neng, nang, neng, nang, neng, nang, neng, nang, neng, nang, neng, nang, Rejangé moko-moko, ejitné gedé-gedé. Rejangé moko-moko, ejitné gedé-gedé. Rejangé moko-moko, ejitné asam urat. Bang, ini dulu, suksma nggih, Bu Jreng. Apa, Cang? Ben mani cang kebun lima pembelian ada sibit guling. Asal bersoleh-soleh apa? Luar biasa, dua gerakannya satu. Ali lampan satu tuh perlu inspirasi, benar, penghayatan. Benar. Gerakannya mak satu, Mén Tiwas dan Mén Sugih. Ini bahasa kena menafsir, oh, aja kita pejak dua sama satu. Oh. Oh, kebanggaan di masyarakat. Bisa bentuk kita, tepuk tangan dulu untuk peserta tiang ini. Mari dua. Mari dua. Ternyata di Bangli cek Kewan nyokot, wah, masatua. Benar. Jani nglantur peserta nomor 3. Oh. Inggih, asapunika wau pamilet saking nomor undi 2. Sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 3. Indik galah durusang titiang. Win gedé né kok teka né. Sing langsing. Nih, nih dalang ki sing langsing adané. Nggih. Montok. Né benyem paka adané ki. Ngomongné bodi nak istri orang Bali normal. Benar. Né sing PKK né. Nyonya. Nyonya. Coba cek nyonya ada pasti dulu. Sing nyonya. Yé, ternyata tahu ancang né. Nyén né. Sira kan. Hah? Asal uli Gianyar né. Anten saking riki. Oh, Paman Lemah asli Kangin. Lemah Kangin. Oke. Ayo, durus bersatu. Apa nulis ro? Oh. Inggih, matur suksma majeng ring galah antuk sikian titiang puniki ring rahinané mangkin. Titiang PKK saking Bangun Lemah Kangin, titiang mawasta Ni Wayan Ayu Artini. Ring rahinané mangkin, titiang jagi masatua Bali sané mamurda I Siap Selem. Wénten katuturan satua I Siap Selem ngelah pianak pitung ungkur, ané paling cerika tusing nyelem misi bulu, ané madan I Doglagan. Sawai-wai I Siap Selem ngalih maman ngantos kemu ka dauh pangkungé. Risedek dina anu, I Siap Selem tekén pianak-pianaknyané makapitu kemu ka dauh pangkung lakar ngalih maman. Sedek itaha I Siap Selem ngalih maman, sagetanga langité magrudug, nyinayang lakaran ujan. Nyak, nyak. Méh, mai jani mulih, Méh. Tuh, tingalin langité gulemé gedé gati. Nyak, nyak. Ao, Méh, tiang takut nyanan iraga ujanan dini. Kéto munyin pianak-pianakné I Siap Selem. Cening, cening pianak mémé ajak makejang, lakar jani iraga mulih, bedas iraga ujanan. Tuh, tolih ja adiné I Doglagan, ya tusing ngelah bulu, yén ia ujanan, pepes bisa mati. Mai ning, mai. Ditu raga malu maembor, dija ya ada tongos jani raga ka maembor. Ning, ning, mai ning, tuh ditu ada pondok. Kemu lantas I Siap Selem ngajak pianak-pianakné ngungsi ka umah ané ada di duur pangkungé ento. Jero-jero sané madué pondok niki, dados ké tiang maembor riki, kéto munyin I Siap Selemé. Lantas, pesu ané ngelah umah, tan ja tios, wantah miong lua ané madan I Mén Kuuk. Ngau! ngleleb selem, apa alih cang mai? Inggih, jero, tiang mriki jagi maembon, sawiréh tiang ngajak pianak-pianak kari cenik. Tan melah keneh tiang lakar ngajak pianak tiang ngrobong ujan. Lantas, I Mén Kuuk makeneh-keneh, "Né jani, jani ada béjaan pesan teka mai, jani sing kal kelebang né. Mai, mai, lamun kéto, énggalang mai majalan." Sajan lantas tuun ujané bales pesan ané ngainan pangkungé blabar. Di petengé, I Siap Selem tusing nyidayang pules, krana ia nyapnyap tekén pianak-pianakné. Ditu lantas kapadingehang tuturné I Siap Selem, ngrerebutang ia I Siap Selem tekén pianak-pianakné. Cening ngajak makejang, peteng né jani iraga lakaran mapésta. Né mémé ngelah siap pangina, ngajak pianak pepitu. Miau, miau, mé, tiang bang kibulné, mé, nah, kibulné, mé. Kéto munyin pianakné ané kelihan. Miau, miau, miau. Mé, tiang bang kampidné, mé, kampidné, nah. Jaan pesan, mé, ajaka isinin tepung, misi saos, jak jaen, mé. Mara ningeh munyi buka kéto, I Siap Selem lantas nundunin pianak-pianakné. "Ning, Ning, bangun, Ning. Tuh, I Mén Kuuk nagih ngamah iraga, lan jani iraga makedi uling dini. Cening malu makeber, nyanan mémé ngamilunin." Makeber lantas pianakné I Siap Selem. Prrr, prrr, suak. Kéto munyin pakeber pianakné I Siap Selem. "Eh, apa to, Siap Selem?" "Nika, nika dong timbulé ulung, Jero." Kéto pasaut I Siap Selemé. Prrr, prrr. Makeber buin pianakné I Siap Selem. "Eh, apa to, Siap Selem?" "Nika, don tiingé ulung, Jero." Kéto buin pasaut I Siap Selemé. Lantas, sakabesé pianak I Siap Selemé makeber ngecosin pangkung. Ané jani, enu I Siap Selem tekén I Doglagan dogén ditu di umahné I Mén Kuuk. Lantas, mabesen I Siap Selem tekén I Doglagan. "Cening, cening Doglagan pianak mémé. Jani cening indik kutang mémé né. Sawiréh cening tusing ngelah bulu, tusing cening nyidayang makeber. Yén di peta cening nagih amaha tekén I Mén Kuuk, duagang iban cening madaya. Orang iban cening duk cening, aben cening enu beli, enu paek. Tundén ia I Mén Kuuk apang ngubuhin cening, apang kanti tumbuh bulun ceningé. Ditu lantas keberang iban ceningé mulih." Suba lantas kéto, I Siap Selem makeber ia ngalahin I Doglagan. Prrr, prrr. Kéto munyin pakeber I Siap Selemé. "Eh, apa to, Siap Selem?" Tusing ada né nyautin. Lantas I Mén Kuuk ngénggalang ia nelokin ka tongos pepedemané I Siap Selem. Neka ditu, makesiab lantas I Mén Kuuk nepukin tuah ada I Doglagan dogén. "Béh, waké kula-kula ka tekén I Siap sinami, sampunang tiang tadah mangkin, sawiréh tiang kari cenik, ebin tiang enu belik, nu pait, sinah tan jaan ajengan jero. Pinih becik, ubuhin tiang dumun, apang kantos tumbuh ulun tiangé. Lantas, I Doglagan kawadin gungan ban I Mén Kuuk lan sabilang wai baanga ngamah. Gelisin satua majalan, ané jani suba tumbuh ulun I Doglagané. I Mén Kuuk tekén pianak-pianakné pada répot ngaé basa lakar ngolah buin Doglagané. "Éh, Doglagan, jani suba cai amah kai?" Kéto munyiné I Mén Kuuk. "Inggih, Jero. Ajengan sampun tiang mangkin. Apanga jaanan ebén tiang ajeng Jero, keberang dumun tiang pang telu. Drika wau dados tadah tiang Jero." Lantas, I Doglagan kakeberang ban I Mén Kuuk. Prrr, besik. Prrr, dua, ané ping telu niki ampun kénkén ya kal nasib I Doglagané. Prrr. Pas keburené ping telu, makeber lantas I Doglagan. Joh pesan pakeberné, laut munceg ia di duur batuné. I Mén Kuuk ngénggalang ia nyagjag I Doglagan, tepukina munceg di duur batuné. I Mén Kuuk ngagrep. Ané tepukina I Doglagan munceg di duur batuné, nanging ané sagrepa tekén I Doglagan, tuah batu ané ngaénang giginé pungak. Ditu lantas I Doglagan makeber sambilanga ngeningang ia I Mén Kuuk. Ngik ngak ngik nguk, gigi pungak nyaplok batu. Ngik ngak ngik nguk, gigi pungak nyaplok batu. Inggih, wantah asapunika ané prasida titiang aturang, kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kéné beci Tunggul Murta melaib kan Iya. Ilang. Kéné beci honor né, Mas. Sing tau kan tugas sih. Kéngkén bes liu aja ya kan. Padahal cang paling demen nepuk pesertané paling demen. Cang meseden benane ke suud terus ngantur ke alin mereka. Wéh, nah sing kéngkén. Peserta paling montok nih. Ini kaput di sarung sebenarnya. Uli bangun lemah, tangi. Ini kudang adat tadi ini di désa Apuan nih. Oh. Apuan, Désa Apuan terdiri dari tiga adat. Tiga adat. Adat Apuan. Apuan. Bangun Lemah. Bangun Lemah. Lemah Angin. Oh. Gus Kartika. Gus Kartika ini di Apuan. Apuan kada. Alih, itu. Ida sebagai pembina drama gong. Ya, kalau Kartika, alih, alih. Enggak. Asal begalang itu. Jadi, nu ada peserta? Jadi nu ada peserta nomor 4. Oh, Bu MC dulu. Moyong anu gantian tuh. Encén peserta nomor 4. Inggih, Ida Dané para uleman sareng sami sané wangiang titiang. Riantukan sampun sida cumawis pisuguh samatra ring ajeng. Titiang tunas durus unggahan. Inggih, luar biasa. Para undangan suba katuran. Awak kan bo malu nak durus, durus. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 4. Nik galang durusang titiang. Hei. Nih. Ini wah siki peserta cang né nomor 4. Ini peserta uli umah cang né, Mang Kawan. Peserta nomor 4 nih. Oh. Kadén cang kurenan bagia né sing. Hah? Sing kurenan bagia. Awak lagi. Nyén né? Ini peserta cang norpat. Oh. Sing teori kan, oh, langsung praktek. Oh, mriki, Bu. Ibu niki napi nu bajang niki? Rambut Bu keriting memang nggih. Keriting asliné nggih. Swastiastu, antuk galah sané katiba ring titiang. Titiang pawilet saking Apuan Kaler, matang satua I Lubdaka. Kacarita mangkin wénten anak petani wong Panyekelan dados juru boros. Sarahina-rahina weginanipun wantah maboros, mamati-mati, wah, beburon sané alit, biar ageng, biar alit, jak ampun pada maneng. Sedek rahina pangelem kaping 14, sasih kapitu, ipun pacang lunga ka alasé. Raris dagésanan semahan ipun ngaokin somahné. Mén Cening, Mén Cening, mai ja malu. Jani beli lakar luas ka alasé maboros. Dong baang ja beli ngigih bekel. Masaut kurenané, nah beli sakémaon, alon-alon nyén beli ring margié, disampuné beli polih beburon, budal nyén beli, sampuné beli nyék milan nyén beli. Malantur mamargi ipun I Lubdaka ngrutu alas. Raris manggihin ipun désa, manggihin ipun pura akéh, sané uug, wénten sané maraad ambengan, wénten masih sané maraad duk. Di tatkala punika ipun ngrenggeng, dong Déwa Ratu, dong sing ja ada jadma ngliwat mai ka désa nénénan, kanti kakéto purané. Lantur ipun mamargi ngnuju alas. Rauh ring alasé, anginan ngaongan ipun mamargi, kanleran ngelodan, tan wénten beburon aukud. Alih té bojog, singa, lelasan tan wénten liwat. Kanti ipun tengai tepet ampun tan polih beburon napi. Raris ipun mamargi, margi, margi, wincar, tan polih napi. Angkur langsung ipun nyingakin wénten tlaga ring pasisi tukad, ring pasisi alasé. Ring sisin tlaga nika wénten punyan kayu ageng, doné samah, sarangné gedé-gedé. Raris drika ipun menjenakan nyén nawang dini binjep saget ada nyan beburon lewat dini raga lakar menjenakan ajebos. Nggih, raris santai ampun soré. Langsung sampun peteng tan wénten beburon aukud. Rikala punika ipun mapineh-pineh, né jani suba peteng, yan budi raga mulih, sing nepukin jalan. Paling melah dini dogén ba iraga lakar nginep. Mapineh-pineh ipun, yan iraga dini masaré betén, sing yan ada macan lakar nyarwat iraga, sinah iraga lakar mati. Mapineh-pineh riin ipun, raris ipun menék ka punyan kayu bila nika. Rika ipun menék raris ipun mangrengeng ring kayun, Mémé Déwa Ratu. Yan iraga jani dini masaré, sinah iraga lakar ulung maglebug, paling melah jani né don bila lakar petik-petik, maan petik abesik entung anu, maan petik abesik entung anu, sambilanga ipun ngrengeng ring kayuné. Mémé Déwa Ratu, uling semeng kanti kapeteng raga sing maan beburon, jani raga lakar, jani raga dini, jani lak di peteng di duur raga ngoyong. Dini raos ipuné, Ratu, Ratu Hyang Betara, titiang iwang, akéh iwang titiang, titiang mamatiang beburon sané tan padosa. Lawit mangkin titiang pacang masemaya, wusan titiang pacang maburu, kénten pikayunipuné. Raris nglantur satua, raris mangkin sampun semangan. Tur ipun gegésonan ipun mulih. Jalan ipun mulih, rauh di jumahné, kapagpag antuk kurenané. Beli, adi beli mara, beli mulih, beli. Kénkén pajalan beli, beli. Nah, Mén Cening, Mén Cening. Uling semangan kanti ka peteng pajalan beliné. Beli sing nepukin beburon yang aukud. Kéto ia lutaka raos. Jani beli nak suba masemaya, Mén Cening. Suud jani beli lakar maboros, beli lakar maabian, Mén Cening. Lan jani mamula padi, mamula jagung lakar anggon mapapira pianake. Nglaisan satua, ngangsan tua ipun lutaka, ipun gelem-geleman, ampun mailan kurenané ngerah tambah tan seger-seger. Raris ipun padem. Disampuné ipun padem, kabenang ipun ring keluarga, ring sareng sami, sampun kabenang rorasan. Raris malayang-layang atmanipun ka peteng tan nepuk margi. Rauh Ida Bala Sang Rama, nyaup atmanipuné ngaturang mrika ka Siwa Loka. Rauh ring Siwa Loka, kaambil atmanipun ring pakian lukin ring Sang Suratma. Eh, cai Atma, nyén adan caié? Apa geginan cai dugas di mercapada? Nyawis atmané ipun I Lutaka, titiang mawasta I Lutaka, Ratu. Geginan titiang ring mercapada, tuah maburu, ngancuk-ngancuk tuah beburon sané ring alasé. Kénten raosné atman Sang Lutaka. Nah, jani cai iu pelih caié, jani cai lakar ka bayang-bayang ring gana bala Sang Rama, raris ipun atmanipun kapaid kabakta ka awahé. Disedek ipun atmanipun kapaid, rauh gana bala Sang Siwa pacang ngrebut atmané. Ditatkala punika, ditatkala karebut atmané Sang Lubdaka, masiat raris gana bala Sang Betara Siwa, sareng balané Sang Rama. Kasiat, raris masiat, karebut atmané nika. Kalisan satua, raris menang gana bala Sang Betara Siwa ngrebut atmané Sang Lubdaka, raris kaaturan atmanipun ring Betara Siwa. Sedek dina punika, pangeleng kaping 14, sasih kapitu, rika rahina suci, kawastanin Siwa Ratri. Ida dané sareng sami wantah asapunika prasida katur antuk titiang. Nggih, seneng nah, luar biasa. Tepuk tangannya yang kenceng dulu niki. Bapaknya semangat. Semangat. Satuané Lubdaka. Nah, oh, bapaknya cang sing ragu, Blék. Ini nomor satu. Adi kéto. Cang lah siapa? Wah, sing kéto kan ada penilaian yang pokoknya ragu tuh. harus positive thinking. Nyén yang paling berhak itu yang anu. Né satuané cang demen né. Kanti ketanggal pengelong. Onyang ke disuatkan tawang. Kena ragané no. Betara Siwa Sang Suratma. Ngidang raga nyeritang. Maca, Bu, maca nika. Napi berdasarkan turun-temurun satua, napi Ibu membaca? Membaca, oh. Pokoknya yang harus semangat. Oh, lima manuk pun atur apa jadi, Bu? Pokoknya luar biasa, nah, tepuk tangan malih pisan niki. Ajeng ring nomor 4. Bu Mesaring sebenarnya nih, peserta apa mara mulai nih? Apa Bu Mesaring ini nu nglantur peserta subi. Oh, nu, artinya Bu di setiap banyak. Oh, di masing-masing ada. Digodok malu. Bu melalui tahap evaluasi. Oh, penyaringan tuh. Jadi mana di tingkat desa. Nah, desa, suatu mana tingkat kecamatan. Oke, lanjut. Mereka kayaknya meneh, Ben. Oh. Ke kapal terbang. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 5. Indik galah durusang titiang. Antosané nomor 5 kéngkén dadi peserta. Wih, ternyata saya aja nomor 2. Wow. Iwan ci pesertané nomor 5. Asa ancang ning pemain drama nih sing. Tapi pemain drama yang takon ci. Hah? Bo mabempas ya meneh apa sih? Tapi luar biasa, ini seni di Desa Apuan sangat banyak. Oh. Adi nyeker, Adi. Hah? Kéngkén ini yang ngoto-ngoto nih. Pokoknya semangat. Peserta nomor 5. Oh, iya nih. Dari Apuan Kaja. Dari Apuan Kaja? Nah. Oh, dari Apuan Kaja, nah. Lanjut, Bu, lanjut terus. Om Swastiastu. Wantah adan titiang Ni Ketut Saja, titiang angganing PKK, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Siap Segara. Ada katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem puniki ngelah panak pepitu, ané aukud ipun tan ngelah bulu, ané maadan I Doglagan. Serahina I Siap Selem ngrereh amah mrika ka dauh pangkungé. Disampuné ipun ngrereh amah mrika ka dauh pangkungé, sareng pianakné pepitu, lantas ipun ningehang munyin, ningalin bulan, tur ningehang munyin langité magrudug. Punika pianakné I Siap Selem ngomong, "Eh, Mémé, dadi langité magrudug, sinah né lakar tuun ujan." Ampun kénten, malih pianakné, malih pianakné masaut, "Eh, saja, Mé, mai, Mé, ajaka jani mulih, sawiréh dini ujané bales gati." Eh, né, tolih ja pianak adiné I Doglagan. Ia tusing mabulu, ia tusing ngidang ia majalan. Nah, ané jani paling melah suba ngungsi tongosé ané ada sik di duur pangkungé ento. Suba lantas kéto, laut majalan I Siap Selem. Nah, ban ba kéto cening, mai cening nutug mémé buka pitu. Kemu ka di samping pangkungé. Kénten abetné I Siap Selem. Ampun kénten, mangkin I Siap Selem ngajak panakné ke samping pangkungé punika. Teked di sisin pangkungé, lantas makaukan I Siap Selem. Jero, jero, sira sané madué umahé niki, dados ké tiang driki maembon, Nénten abetné I Siap Selem. Masaut mangkin ané ngelah umahé punika pesu. Ané masaut nika boya ja I Méong, nika mawasta I Méng Kuuk. Sampun kénten, "Méong, méong," kénten masaut I Méng Kuuk punika. Sampun kénten I Méng Kuuk lantas matakon, "Éh, Nyai Siap Selem, dadi Nyai ngoyong dini?" Ampun kénten masaut I Siap Selem. "Jero, jero, dados ké tiang driki maembon, sawiréh tiang ngajah panak-panak tiangé kari alit." Kénten abetné I Siap Selem. Masaut mangkin I Méng Kuuk, "Oh, nah yén lamun kéto, dini suba maembon, ajak pianak-pianaké buka pitu ka tengah." Disampuné pianakné ajak ka tengah macelep maka pitu, drika I Méng Kuuk ngawahin apang pianakné ajak I Siap Selem lakar nginep. Niki I Siap Selem nyak niki nginep drika. Sampun kénten dingeha niki I Méng Kuuk marerembugan sareng i pianak-pianakné. Nah, cening, cening ajak onyangan, jani mémé lakar masak besar. Mémé ngelah pangina aukud tekén ajak pianak-pianakné pepitu. Kéto abetné I Méng Kuuk. Masaut pianakné, "Yang baang kibul mémé." Kénten abetné. Buin masaut, buin aukud pianakné, "Yang baang kampid mémé." Kénten i abetné. Nah, suba lantas kéto, I Siap Selem ningehang krengengané I Méng Kuuk. Lantas I Siap Selem nundunin pianakné. Nah, cening, cening ajak makejang. Mémé ningehang I Méng Kuuk ngrengeng ajaka pianakné. Mémé tagih amaha. Nah, ané jani, cening bisang ragané. Jani keberang awak ceningé ukud-ukud. Suba kéto lantas, makeber pianakné I Siap Selem pada nukud. Per, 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 suak. Apa ento Siap Selem? Matakon Méng Kuuk. Oh, ento don timba lé ulung. Suba kéto, buin makeber buin ukud, apa to Siap Selem? Ento don tiingé ulung. Suba lantas kéto, nu panakné abesik di sisi, di tuah I Doglagan dogén. Lantas bengbengané dengokina tekén I Méng Kuuk. Oh, ané busanné dong ia I Siap Selem makeber. Jani dengokina gegesuan I Méng Kuuk dengokin bengbengané. Saget dengokina bengbengané, nu panakné I Doglagan dogén abesik. Suba lantas kéto, ditu I Méng Kuuk. Nah, luungan suba né jani né dogén amah. Sawiréh né dogén nu masisa buin aukud. Suba kéto lantas, I Doglagan orahina kén méméné. Nah, cening, sawiréh cening tusing tumbuh bulu, sawiréh cening tusing ngidang makeber, dini malu cening jumenek cening tumbuh bulu. Suba kéto lantas, I Doglagan ngorahang tekén I Méng Kuuk. Nah, kéné nyén to, yén disubané tiang tumbuh bulu, ditu mara tiang dadi ajeng bén tiangé. Suba kéto, yén diubané tiang tumbuh bulun tiangé, Keberang tiang ping telu, mara ditu Jon bén tiangé ajeng. Kéto abetné I Doglagan. Suba kéto lantas I Siap Selem, suba kéto lantas I Doglagan ia ngorahin ibané suba dadi ajeng. Suba kéto lantas I Méng Kuuk, jani ia lakar ngamah I Doglagan. Jani ia ngaé basa lakar ngolah béné I Doglagan. Suba kéto lantas I Doglagan ia, suba lantas kéto I Doglagan makeber, laut keberanga ping telu. Per, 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 ketibar. Bén japané bén ia I Doglagan bén keberanga. Per, ber, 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 ketibar. Suak. Kéto. Suba lantas I Doglagan keberanga ping telu. Ditu lantas ia I Doglagan ngenceg di duur batuné. Suba lantas ngenceg ia di duur batuné, ditu I Méng Kuuk nyagrep I Doglagan. Laut I Méng Kuuk nyagrep I Doglagan, tusing ja I Doglagan ané kasagrep, ento tuah batu. Sambilanga I Doglagan makeber, sambilanga magendingan. Ngik ngak, ngik ngak, gigi pungak sondol batu. Ngik ngak, ngik ngak, gigi pungak sondol batu. Kéto gendingané I Doglagan. Inggih wantah menika prasida katur antuk titiang. Titiang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Tepuk tangan dulu untuk peserta main malu. Adi, cara nak ngetuk bae juga udah biasa di panggung. Padahal mesti saya di center gini aja. Nah, lén jadi center. Oh, ulang lagi. Bayu. Hah? Bener jadi adi? Hah? Bebesunja. Malan kéné. Enggak. Dia belajar. Hah? Belajar. Kan semangat, gitu nanti walaupun bidan belajar. Belajar. Hah? Mana bang atur apa jadi? Ya. Aturan canang ya. Nah, yang penting tetap Nah, jadi kembali juara lawan sing juara tetap semangat. Oh. Jadi kembali ke habitat. Oh, ini main drama nih sih. Benar, oh. Nanti sahabat baru di aja. Oh, gitu. Seketang, Mas. Tuh, nomor kuda nih, nomor 5. Jani nomor 5, nih jani ngelantur nomor 6. Ternyata liu ini ada tukang satua. Weh, dini nak liu masatua. Tawang dia ada satua. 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 Satan tuara ada. Oh, tapi tetap ngandung ilmiah. Apa cara tuh? Fisiologinya apa cara tuh? Tetapi ulian satua ning ngranang betul, itu madan satua, satua amun gambaran di kehidupan itu. Oke, tuh. Ini terus. Inggih, sané mangkin nglanturang antuk pamilet sané pinih untat, pamilet nomor undi 6. Indik galah durusang titiang. Nah. Nih, ini. Nih nomor 6 nih. Nomor 6 nih. Benar. Nih peserta bagian ngembiden panggung nih, Bu. Ayo gitu. Hah? Nih ternyata ibu PKK nih gaul. Ané gaul nih. Pokoknya patut becang mesmair. Terus yang mesmair dong. Tuh nak maburung ajang batu di telikup nah. Oke. Yang penting tetap semangat. Ini pada ibu PKK. Riki, Bu. Dados tiang taken sira pesengan, Bu. Sira nika. Nggih. Ané bawak apa ané lantang? Mih liu né. Ané bawak malu. Ané bawak Madé. Madé. Madé dah. Ané lantang. Madé. Ya. Ingat kan, Ci, orang ini, Bu. Yang ada lemah, aku petang. Saking napi, Bu? Ya, saking Banjar Adat Bangun Lemah. Oh, Bangun Lemah. Oke, lurusan, Bu, lurus. Oke, lurus. Sing ngerti, Bu, ya. Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring para uleman sané dahat wangiang titiang. Taler para angga juri sané dahat kasumayang titiang. Sadurung lantur, titiang jagi nyihnayang raga. Titiang mawasta Ni Madé Suartini, pamilet saking Désa Adat Bangun Lemah Kawan. Sané mangkin titiang jagi masatua, sané mamurda Sampik ing Tai. Kacerita wénten sangké pangkat mayor, magenah irika ring Kuancil Negari. Ipun madué pianak sané mawasta Nyonyah Ingtai. Ané mangkin sampun menék bajang tur jegég pesan. Nah, jegég kan lah tiang nu gendut. 11-12 ja tiang. Nyonyah Ingtai mangkin mamanah utawi mapikayunan masekolah irika ring Kuancil Negari. Raris mapamit ipun sareng aji tur biangnyané. Puniki raosé. Aji tur biang, titiang jagi masekolah irika ring Wangciu Negari. Titiang nglungsur mapamit, Aji. Meled manah titiang jagi mlajahang raga. Aji sareng biangnyané nénten prasida ngandeg utawi nglarang pangajap pianaknyané. Mabaos mangkin biangné. Nah, cening, yén mula kéto pinunas ceningé, biang ngicén cening pamargi. Sakéwala ada pangidih biangé tekéning cening. Melahang cening ngaba raga, becik-becikang cening mlajah irika. Da pesan nyén cening nglatir di gumin anaké, nyanan pang sing cening ngaba belingan nyén mulih. Ji kuda lak atin biangé dini. Kéto lantas biangé ngraos. Kacerita mangkin, I Nyonyah Ingtai nyineb raga mabusana dados anak lanang. Mamargi lantas Nyonyah Ingtai irika kacunduk sareng anak lanang sané mawasta I Babah Sampik. Pateh naler tetujoné jagi ngrereh utawi jagi masekolah. Irika sareng kalih mapinta tangan utawi makenalan. Masumpah ala ayu idup mati bareng-bareng. Kacerita mangkin, sareng kalih sampun katrima irika ring sekolahan. Nanging galah sampun wengi, sareng kalih mangkin ngrereh padunungan utawi ngrereh kos-kosan. Nanging lacur, kamaré masisa buin abesik sajan. Punapiang niki, truna-truna niki, yén matunangan niki nyéwa kamar buin abesik sajan. Rika lantas jejeh manahné, sebet bayuné Nyonyah Ingtai. Santukan ipun mapadéwékan anak istri, sebet kayuné, nyanan kadung kanginan bedik, kauhan bedik, gedé gaéné. Ditu lantas I Nyonyah Ingtai makarya uger-uger utawi awig-awig. Ring pasirepané kabelatin antuk sabuk tur galang. Sira ja purun malanggar, nika jagi kakeniang denda. Dendané daweg punika, dawat, kertas, tur mangsi, kaanggé nyurat duké punika. Sué kasuén, pasawitran sareng kalih sayan-sayan raket. Sirep bareng-bareng, masekolah naler bareng-bareng. Irika lantas Nyonyah Ingtai wusan nyineb raga. Nyonyah Ingtai mangkin mapayas dados anak istri jegég. Wéh, payas té jegégan tekén artis niki. Drika lantas, I Babah Sampik nresnain I Nyonyah Ingtai. Naler Nyonyah Ingtaé nrima tresnané I Babah Sampik tur ngraos, "Beli, Beli Sampik, yén mula seken keneh beliné tekéning tiang, tiang nyadia dadi kurenan beli. Sakéwala ada pangidih tiangé kén beli. Lan bareng-bareng tatakin tis panesé beli. Jani pirengang pangidih tiangé kén beli. Enem papat, pitu telu, kutus dadua. Galahé ento beli teka nyén madik tiang. Yén sing beli teka kayang to, tiang nu bajang tingting beli, nu perawan tiang. Liu ané ngantré dori lakar ngalih tiang. Kal kalahin tiang beli ngantén beli. Mangkin durung wusan ngiket semaya, rauh lantas utusan I Nyonyah ané mawasta Cong Liwat. Ipun jagi ngrereh I Nyonyah Ingtaé kaajakin budal. Ditu lantas masiat sareng kalih. Wusan punika, Babah Sampik iwang penampénipun. Katarka dinaé ento 35. Rauh reka mangkin I Babah Sampik madik I Nyonyah Ingtaé. Nanging sapunapi? Rauh irika, dapetanga Nyonyah Ingtaé sampun ngantén ngajak Bandar Macun. Engsap tangkahné Babah Sampik nyingakin. Tur Nyonyah Ingtaé ngraos, "Beli, Beli Sampik, tungda mara jani beli ngalih tiang beli. Yén amonto seken janjin tiangé, yén amonto seken raos tiangé tekéning beli, galahé 15 rereh tiang mriki beli. Adi mara beli teka beli, tiang sampun kajodohang, tiang sampun kajatuh karmang beli. Magedi beli, kalahin suba tiang." Nya, Babah Sampik marasa engsap tangkahné. Nyakit hati Babah Sampik jani. Sungkan kayunipun. "Adi, Adi Ingtaé, tungda adi lempas tekéning janji, yén amonto seken dingeh beli pabesen adiné." Enem papat pitu telu kutus dadua. Ada seken janjiné ucapan adi. Mara beli dingeh tekén paundukan. Kena kajangkit ragan beliné jani. Ngrawang-rawang kena tiangé lindang. Gagah pria tangkal. Liwat sayang beli adi. Las cahya adi manelong janji. Adi, Adi Ingtaé. Katimbang beli idup tanpa adi, luungan suba jani beli mati, adi. Sing nyidang beli idup tanpa adi. Nirgon idup beliné kéné, adi. Yén amonto makelona beli ngantiang adi, tungda adi dadi ati ngalén beli, adi. Sing nyidang beli idup kéné, adi. Tungda adi linyot tekéning semaya. Tungda adi lempas tekéning janji. Tan Raris iban I Babah Sampik padem ipun. Sané mangkin ring genah Nyonyah Intai sampun kamargiang pawiwahan. Ring tengahing margi, Nyonyah Intai mapinunas tekéning Bandar Macun. "Beli, beli Bandar Macun, nang icén titiang tedun ajebos, tiang makita ngenceh beli." Irika lantas Nyonyah Intai nyingakin wénten kuburan, kuburané Babah Sampik. Irika lantas Nyonyah Intai sembahyang. Wusan sembahyang, kuburané ento belah dados kalih. Irika lantas Nyonyah Intai macelep ring kuburané. Kuburané ento atep malih. Ulihnyané Bandar Macun ngresgas mongkar kuburané ento. Nanging sareng kalih sampun nénten kakeniang. Ipun sareng kalih sampun masatia. Pinaka ciri, wénten kupu-kupu makeber sareng kalih nyujur suargan. Atman sareng kalih magenah irika ring Méru Tumpang Selikur, kaayahin olih para watek widyadari. Rena kayunipun. Ring swarga. Inggih, santukan niki bulan bahasa Bali, sané mangkin sineb titiang nganggén pupuh ginanda. Rauh iriki aturang titiang. Bénjang pungkur kawawané. Kirang langkung Inggih, suksma aturang titiang majeng ring Ida Dané sareng sami. Wantah amunika prasida aturang titiang. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas pangampura. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Durung puput mabaosan saget ada anak liwat. Cang jago di atas. Ding, ding, ding. Eh, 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 eh. Cang demen nyén peserta né. Ini dadi nyén adané Intai. Ah. Ci dadi Bapak Macun. Nyén. Macun. Cang Subandar Macun. Subandar Macun. Tuh, Tat, adi beli sampé. Beli sampé. Adi kéné apa, Bang? Yé, sampé pidan kéné jenengé. Sampé. Né sampé lilit rak né. Jadi dia jadi Layon Sari. Iya. Jadi cerita, jadi ci sedang ngerayu. Cang adi, Ayu Prana. Adi, adi Layon Sari. Jang cingak di méru tumpang selikur, i kupu-kupu pedaduanan adi. Nika sampun beli. Cihnayang anak masatia nika beli. Kénten sampun, yén iraga sampun satia tekéning somah. Dong, dong, totonan, arwahné i Bapak sampai ajak intai tu. Nggih, beli. Ci benar mak gaé. Nyén. Ci Patih Sangkaling, eh. Patih Sangkaling, eh. Oh. Karena matiang gendang, eh. Nyén matiang, ci. Bapak i Jaya Prana. Jaya Prana. Oh. Apa beli, Cang? Karena ci ngelakuran jegég. Oh, sing dadi ulah. Sing dadi. Mak ulané di sing matiang, ci. Hah? Ulané di sing matiang, ci. Iya, iya, ini lén. Oh, lén apa? Yén ci keris lanying sama cang matiang. Oke. Yén né keris podol. Man, adi, adi nglantur né ibu nama kelo ini. Nah, déné raga paman masih menghibur ibu. Mapan suba prasida ngaturang masatua dini di acara bahasa Bali. Luar biasa, raga. Ah, tepuk tangan untuk peserta nomor 6 ini. Ini celemik ulian tiang niki. Nah, itu ulian mipok langsung. Né, makang takon malu ibu, ibu né. Asalné nak tawang né. Tawang né. Ah, Bu, ya. Bapakmu masih dagang ot ya? Kok tahu? Iya, pohon kamu poral, kan? Aduh, gitu, aduh. Beli. Sabar, sabar. Pengen. Beli pasti dagang galon nih. Adik kok tahu? Ini soalnya keran beli cenik. Ini nganu, ah. Jangan pikir, Bang. Adik awal. Adik awal. Awal keran cange. Yang kena pirat. Sing cari cang, Ci. Kéngkén. Sing misi galon. Man. Sing cari galon, cang cari pancor dini cari tukang dini tu. Surat ketu lantang. Tuk, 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 gitu, iya, kan. Pang kéto, nah. Nah. Suksma niki, Ibu. Ibu, nah. Jani kan kondén tawang Jawa nyengkel juara, soalnya mau kejang cang kecewa nih. Pokoknya lulung peserta nih, lulung. Sing ngenep ini rasanya juri berpikir tujuh keliling nih. Tujuh keliling. Nyén terbang juara nih, nih. Nih, jadi patut tuh harus. Apa sih, ané pasti man juara? Enggak. Ané juari. Onyang juari, kéngkén, Ci. Jadi yang penting kan penilaiannya yang positif. Benar. Jadi patut man. Tuh harus dimajukan. Soalnya dia kan jadi wakil Bangli nih. Benar. Oh. Ada nih evaluasi di tingkat desa, ben mani menék ke kabupaten. Ah, kecamatan, kabupaten. Baru langsung ke provinsi. Ke provinsi, semua ke nasional, nasional, ke luar negeri. Oh, gitu. Iya, ada nang alih. Pasti. Nah, jadi pasti kéto pang ada masih pituah. Apa nah, nah. Ngajakin mana madan Bali. Benar. Oh. Jani mapan suba onyang jani sisian-sisian ni bapa dukuh. Oh. Nah, suba man ini pacentokan ini nah. Oh. Jani pang tawangnya masih jadi bapa dukuh. Bapa dukuh kan terus mengamati ini patut man juara. Nah, jadi bapa dukuh idén pertimbangan. Mapan amonto suba liu artinya para sisia ngidénang kebisané. Amonto makeloné dini nah saja di pedukuhan. Lan tahu, lan pedukuh, lan. Bu, pesu, Bu. Ijo kadén i bapa dini, ya. Boleh bumi. Kena pesu. Sira Ki Dukuh angrangsuk ikanang. Oh, muput punang bayu satu. Wah, nguncalaken sari-sarining tatwa aji. Dadia karena ana suara ajap-ajap pun sira kita. Ah, inggih, titiang sané ajak. Sana ja. Terus, terus, benar. Ah, benar, benar, Bapa Dukuh. Mah. Né arep ajak ibu dok. Titiang wau sampun ngénter niki acara masatua niki sisian-sisian pedukuh, sami becik. Mengkéngkén. Jak lung, jero dukuh menang rika, amonto raméné wau pacentokné para sisiané sampun ngédéngang kabisanan tunas dini ring padukuhan. Yén punya aku kéné, ditambah ngajané, merasa bangga anak. Dan kita kayun guru dukuhé. Ya, mawinan kéto. Nggih, napi mawinan? Duané di krama wénten perpuluhan suba prasida nganutin ubar-ubar sang maraga guru wisésa, ritatkala kalangan ané madan lan basa Bali. Oh, napi nika? Kuwinan ning ranang bapa bengong. Yén banyak kéné, para manggala ring sajeroning wewidangan Apuan. Nggih. Kénten badané Bapak Gubernur. Patut. Tukang lo, Bapak Gubernur. Itu masih ring dané Indonesia adat. Benar. Sawewidangan jagat Apuan. Patut. Ya, jani pengedek, pengenyong. Berarti artinya nyambung. Kebayang. Patut. Yén sampun sang werat, pemimpin kasarengan antuk rakyat, ngiring bersatu, ini becik. Pengabih, pengabih, ini rauh. Nggih. Nggih. Ya. Cecentong nyanyi. Nggih. Yén pun nyak kéné, nyén nasi kuman. Saja negur jero dukuh. Madaging sakadi raosé, sakéwala pangabdin titiang sing itu. Apang nglantur pamargi nini. Patut. Sing jero sing awané anget-anget ayang-ayang. Patut. Mani baru gedé angarné sing lanang nini. Mangkin sapuniki agamané kakaput antuk adat, seni, dan budaya, ngéten. Pang sakadi taluh nika, pang tetep ya sapunika, pang cekeles asané agama, mapalasan kalawan budaya, nyamplir dadosné nika. Iya, dadi pun Bapak Gede, nah, ilang-ilangan, cara sesenak liwat. Inggih. Apuan, Apuan. Apuan. Nggih, panten kénten sesengané, kita mani Apuan, mani yapin puan, ngéten. Mugi-mugi, nggih, tangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Pangakawi, momen sané melahné menjadi awal kebersamaan kang nglantur kebejan. Malarapan kainter antuk ban benesa, ban prebekel, nah, mangkin artiné ngerajakin rakyatnya trepti kedék pekenyum, seguluk sebayang raga bersatu, dados kita rasa. Nah, mula to pangabdin masyarakaté, yén suba pemimpiné ngemang ngicén pamargi di becik, masyarakaté pasti sedinut. Sing mungkin masyarakaté lakar nulak apa né madan, pekamkam pemungku, pemimpiné. Larapan antuk. Yén dadi pada putih bapak dua. Inggih. Mungkin ratu sangkaning mangaluh sareng sami rauh mangkin. Nah. Pangidang nane ring Ah, niku kan mendarahkan biastun ya sapa hujan toya niku nak Sang Hyang. Napi wastan Sang Hyang Wisnu sampun sueca wastan, apalagi niki akéh wénten lantas mata air niki ring Kapuan. Niki sampun kasuécan niku Betara niki. Wéna ada pikamkam Ida Sang Hyang Jagat Bali. Inggih. Rikala ngwangun Bali, dasar bahan ngangun sakti. Di loka Bali saja. Kinalih dunya. Inggih. Ada ning kono Danu Kerti. Napi nika? Ané madan Danu Kerti. Inggih. Iraga ajak pijak ané ada di Bali. Patut laksanang yadnya. Nggih. Kalau PDP Danu, mapan Danu, nggih. Nggih, patut. Kehidupan berdasarkan antuk air. Semua kehidupan berdasarkan air. Apalagi mangkin niki wénten mata air. Kéngkén carané ngelola mangda mresidang wisatané rauh mriki ke Bali malih. Terus sapunika. Wéna ada bukan ringkané Duh, yéning punika. Duh, yén kenehang bapa, ya, masih pinaka sumber ilmu, duh. Pengetahuan patut mengalir, gitu. Wah, itu kita bicara, ada baos wéda. Wéda. Wé ngarannya, yo, ngarannya. Oh, kénten. Itu ilmu pengetahuannya. Nika menyatu Aji Saraswati kasarengan antuk Sang Hyang Toya sing énten tu. Nah, yén raos sedap, ya. Inggih. Toya, tirta. Ini jagoan semua. Dan kirang. Yén dot, cai nunas tamba. Inggih. Melukat. Melukat. Apa buin ada jani? Pikampang jani di Indonesia Papuan. Napi nika? Tirta ané dadi tirta. Inggih. Kapikampang dadi objek pariwisata. Nah, nika sampun manah titiang. Punapi antuk ngundang Ida Dané utawi wong guru negara mangda mresika uning iriki jagat Apuan medasak medalak majalaran antuk toya ten sampun. Mangkin, mangkin nuwun senduka. Hah? Yan wau pikamkam murdaning jagat ini di Apuan, cit ngwangun pariwisata. Sakéwala yén tiang ini lén anu. Kenapa? Mapan kéné arep jagaté. Guminé uyah, apa adané corona. Covid. Tamu sing ada. Bilih-bilih jani ada né madan teka varian baru apa adané. Varian. Ah, né madan Omikron. Oh. Begitu Politron, si Dori sinetron. Ada. Sing gitu, Dok. Yadian gumi ini kena gering. Nggih, kena gering. Ini mau kesempatan ada mau daki-daki. Betul. Beda yang suka kebak gumi, kira-kira itu tinggal mantap. Inggih mangkin. Iya, ada kita rauh kéné lurus. Ah, titiang. Ada ané kebos. Toya penyampuan itu ada di atur ring Sentra Agung. Yén termelukat itu dadi. Di Bangun Lemah. Bangun Lemah, nunas tamba duwé. Toya. Oh, artiné raga di pedlangan cara gumi jani ini medabdabang malu. Ya. Gitu. Patut ada daki-daki. Nggih. Beda di kebak gumi, pang sing itu raga kasih. Cam, dia cinya kin covid. Apa cang sing berpikir, cang? Sing awang, cing. Nggih, nggih. Cang dong, cang jumah, ora bisa ngeliat lah gara-gara kéné. Adi gitu. Ora pidan, koné ada covid, ada dong, cang sakti, ora bisa ngeliat. Onyang, nanya, kena dong, cang. Sekarang ada covid jani. Oh, ada dong, cang itu, ada nak ngasih di jalan. Dadong, jauh sing ora bisa ngeliat. Menyen. Nih gara-gara ulian covid. Tuh nyelamat ada nama baik, dadong, cang. Lian, lian, cang medakon malu. Oh. Yén dadi dukuh nih. Adi ci dadi dukuh. Men. Ida ngisi mik sing idang ngeduan dong, engké. Ya. Inggih. Yén doci nunas tirta pamarisuda, tirta pamarlina, ada ditu di tirta payung. Wénten kisami, wénten tirta panglukatan, tirta pamarlina, artinya tirta pangentas, nika ngénten. Yén doci jalan-jalan menikmati suasana alam. Refreshing. Refreshing. Nggih. Ada di Tibumana. Dalam wénten lagi. Air terjun yang sangat indah, bumbu dunia, Mas. Oke, dan nah, makanya nika sané atur mangda sami. Pemandangan alam ada di itu di bawah angin di Tegal Galang. Tegal Galang nika yang dibayar. Sepanjang amongan itu menurut nu orisinil belum tersentuh. Oh, kantun orisinil. Ah, niki ampun objek niki mangkin harus dikembangkan mangda Ida Dané sami uning teh ngénten. Karena momen ini Bapa nunas majeng ring panglingsir, ring amengku, pemangku-pemangku jabatan, punapi antuk nitenin tuaning ring Apuan ten kirang sumber alam puniki, ngiring sampun patut antuk nitenin. Ngiring, ngiring mangkin medabdab. Wénten. Air, yéh, masih dadi sumber kehidupan. Mula, makanya nada naking orang, bergunakanlah air sebaik mungkin. Yén pelih menggunakan air, air mata akan pesu. Oh. Mapan manut kecaping sastra aji, Inggih. Ikang wi juga maka jiwan para jana. Artiné? Inggih, sumber kehidupan. Apa mawinan kita? Napi mawinan? Tatkala nemu Panamaya, Inggih. Tetap Bapak Hasan lawan Ibu Pertiwi. Langit ketemu lawan tanah. Mustu ada dia. Wénten toya. Ada madan ujan. Nika ujan, nika wastané toya wénak. Ujan, ujan wénah. Nyén sing penting kenyeh. Nggih, patut sami menunjukkan. Ujan, onyang intik-intikan merasa bahagia. Patut niki karena itu mesti kalau mau bertemu Ibu Pertiwi ngajak Bapak Pertiwi pasti bisa aja. Oke, dan itu pesu enak dan yang pesu ujan. Ujan. Kalau ada yang orang, sing dadi enggak. Ujan. Nggih. Pemimpin besik. Napi malih? Kalian Bapak Pertiwi mau. Inggih. Bapak Kasa pinaka pemimpin, Ibu Pertiwi pinaka rakyat. Inggih. Yang bertemu di tengah-tengah berjalan. Di tengah berjalan. Yang berjalan apa kata itu? Napi nika wacana sentana ngenten ah. Sing ya beda nek terus kan pikiran. Ah, sentana. Yo tadi jaro mula ji. Sing ya beda maksud saya nega sentana. Ada apa? Yowana undang nanti yang Badung pemimpin kawan masyarakat. Ini bukti. Generasi. Ini mana bukti? Inggih. Ngidang mengejar bener bukti. Nika wastane di Indonesia kan wastane tulang punggung. Napi nika tulang punggung? Ngenten ah. Tulang punggung penyangga. Penyangga. Nah, nika harapan kita satu-satunya kan ngenten. Piara yang penyangga. Inggih. Ini nyak sapuniki dasar muda-mudinya berkarya. Ini beciknya pada lepas kene seni mawasta negatif atau narkoba ngenten. Nah, nyak sapuniki yang pembelajaran. Apa gue aku begitu deh. Ané jani bapa sing melihat cerik-cerik alit-alit demen kén medsos, demen kén HP, dolo. Nggih. Yang nak patut yang kedua, nggih, perhatian kén panak. Ambil positif. Ambil positifnya, yang nawa. Di HP itu ada pengaruh-pengaruh ané boya-boya. Ané bisa menjerumuskan kan? Ané bisa menjerumuskan bahkan merugikan. Sané ngranang becik akéh, sané ngranang sak dalan akéh, kan sapunika mangkin harus bisa mewaspadai manten. Ayo kita mampu. Apa dikenang gue juga maka pembuktian yang penting. Artinya bersuayah nih. Iya, nggih. Nggih, artinya napi? Yang cocok payah apa? Ah, nggih, jangan kemomong kan. Wong pomo kita amit apa? Nah. Artinya wau napi? Artinya yang boleh kencing adonan ya, yang boleh kencing memelihara lingkungan, apa boleh terjadi awak-awak ngutang lulu. Ngutang lulu, akibat salah ngutang lulu bisa jadi bencana. Oke. Mutu. Mutu. Para dewasa ini, utamanya Dewa Wisnu, orang Babar Agung. Babar Agung. Banjir di mana-mana. Ini sekadi tsunami, napi wastane. Ini lagi di tempat. Inggih. Tadi ambulan, cap. Cap benyah, tuh. Gara-gara ini yang di Bali ada nggak, Bang? Kalau nu, tidak Bapak Cai, sing kanti cap kan. Napi ngranaang itu kan karena yadnya, anak Bali senang sama yadnya, kan asa pun apa itu. Bali ke bawah? Pulau Paro Dewa. Pulau Pulau Dewata. Oh. Pulau surganya dunia. Aduh. Karena sing boleh pidabdab itu sang maraga Guru Wisesa. Sing dia kasih. Nggih. Bapa ngajar cai ya takut-takut, ya ada. Nggih. Ada makan budaya, nggih. Adat lan agama. Nggih, santukan agama punika kan kabaos agama tirta kan sapunika. Tuh. Kan sangkaning toya sane. Tuh, tuh. Kita hidup jagat Bali ya sapunika. Yén mbok kéné nak mau besikan gumine, bangga apa? Nggih. Kuwi besik ada di dekat apa dekene. Hai. Nggih. Punika dalan yang kamu maka sami. Apa awanan? Ada pikamkam bulan bahasa Bali. Napi mawinan ada suénten niki acara? Kéngkén mengisi bahasa bulan, bahasa bulan, bulan bahasa Bali. Ke menapi nika? Yén ke Pratyaksa, bangsa maraga Sujana dan Guru Wisesa. Betul. Sudah mulai bergeser budaya Bali, apa buin? Mau bahasa Bali itu. Nggih. Iya, nah, jadi. Mangkin pun banten satu kadung salah kaprah dan sapunika alit-alit mangkin joh kapining bahasa ibu teng enten. Tuh. Ada bahasa Inggris. Oh, bahasa ibu. Betul. Anak jauh ling cenik coba aja ini bahasa Indonesia. Nah. Anding sak tekén bahasa Bali. Nah. Tuh, benarnya jadi ini perlu tiap daben pada orang tua kan, kan. Nah, sangkane itu, makanya jadi ada program Kurang bahasa Bali. Yang bahasa Bali. Pak Aceh kan bahasa, tadi berbahasa Indonesia, tadi berbahasa Inggris, bahasa Indonesia, kulit putih, bahasa Bali. Nggih, patut. Mana sih orang bahasa Bali sing sampai sing gitu. Nggih. Benar begitu, apa tuang? Inggih, patut nika, patut. Patut. Nah, goyangnya, nggih. Wan ada anu di Bali, sing sulit-sulit bikin madan ya. Betul. Nah, es, nggih. Panten akeh. Ane bangsa mau telur nih, Bapak. Berenang ini. Nggih, Pak. Mapan liu sisian Bapak. Kantun akeh ning biasane luwih. Ada yang ngene, bangsa bocor. Nah, nggih, kula sami niki rumun banget titiang ngenten mangkin. Semua matur titiang, mangkin pripun untuk penyanyi. Nggih. Niki dumukan deh, dumukan deh. Sing ini. Adi ulian gitu, Bang. Oh, jajang. Belum bicara mata gede. Jadi sing itu. Tapi deh, ajak liu ngayah. Ya. Nah, ada penyanyi. Ada Nia Wira. Ya. Ada Putri. Nah. Ada nya dulu, dia dulu. Dia Putri. Nah. Nah, Agung Ratu Sidan. Agung Ratu di Sidan. Nah. Nah, ada penyanyi. Jadi siapa? Ini ada timpal di Bangli, Bang Man masih ngayah. Nah. Ada madan I Sempol. Sempol. Nah. Urusan. Apa?